Ika, sandjo mwambianizo wakati ridjo kahudja. Ntsi yahatru ya Isangamani, yotsoka mna ipvandre wa ntsi, pvwe pvandre dju mwa ntsi, na wadjo washi sibu zi wanadamu. Sha ntsudhani uka ngwadjo washi kibinadamu. Apvo ndo pvanu, entsi idjo uhondreya. Emndru udjo ihondresa we indo, mndru udjo kahu ivurizo ngamani endo. Wende kandida, handzo akentsi shehiri sha uraisi, ha nvuu montsi ndaye. Ndedjo kahu mndru miliya ze nvuu yakentsi mbili. Wende kandida udjo kahandza akentsi ha makri na widzi. Wende djo kahu msaidiya yakentsi ha makri no widzi. Wandru wanu wadjo kangamiza ntsi yahatru. Apvo nge, izo riombao, nyi wananyasi, namdje, ritsanganyihe, rikentsi pvadzima, rirendadzi. Haina mndru ngudjo henda, ehala uno maslaha, ika ngwandzo yende. Sha nakentsi riwafikiana. Ama ngamweshelezi zolo udjo kahandza akentsi heze nvuu. Kauho dingoni wangaliye zapvira. Mndru atsike hama ndendzi, esa yono le bakuli, ladja indjizi, ngapvo ze ndziva la zaha. Ama ngamweshelezi zolo udjo kahandza akentsi heze nvuu. Kauho dingoni wangaliye zapvira. Mndru atsike hama ndendzi, esa yono le bakuli, ladja indjizi, ngapvo ze ndziva la zahafa, mndru enda ndjiya, hagama. Kauho dingoni wangaliye zapvira. Ama ngamweshelezi zolo udjo kahandza akentsi heze nvuu. Kauho dingoni wangaliye zapvira. Mndru atsike hama ndendzi zapvira. Sha nakentsi riwafikiana. Ama ngamweshelezi zolo udjo kahandza akentsi heze nvuu. Kauho dingoni wangaliye zapvira. Mndru atsike hama ndendzi, esa yono le bakuli, ladja indjizi, ngapvo ze ndziva la zahafa, mndru enda ndjiya, hagama zila zisiuha, pva mndru kosiuha, kana umaruha, isona ndje, ngapvo ze ndziva la zahafa, mndru zapvira. Mndru atsike hama ndendzi, esa yono le bakuli, ladja indjizi, ngapvo ze ndziva la zahafa, mndru enda ndjiya, hagama zila zisiuha, pva mndru kosiuha, kana umaruha, isona ndje Israfilo, handza akentsi heze nvuu. Kauho dingoni wangaliye zapvira. Mndru atsike hama ndendzi, esa yono le bakuli, ladja indjizi, ngapvo ze ndziva la zahafa, mndru enda ndjiya, hagama zila zisiuha, pva mndru kosiuha, kana umaruha, isona ndje Israfilo adjo mvuza imba na kome. Wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hama nde namna ikao rika mnikani miadi ya ukana ngaridjo uredjeleana harimwa wakati mshashi ili ridje ritanazuzu na utanabahi djuu mwa izo ikao nde zidjiriyo harimwa ye ntsi yahatru. Ahsantum. Ngasina saa 4 na dakika 20, tsi wakati kawaida ikao si humnikani umpango wahanyu wahe ye Facebook FM ikao si uka pvwadzima nanyi, lakini hulawana nezi stishhala hama namna ikao ngamzidjuwao. Riwone wadjibu, ili ridjeredjeilane, ili ridje rinikane ye mazoea mada muhimu leo ndzima basi ndeya baki harimwa umpango wahatru wa uhadisi ndasi ne maraya. Usiku wa djana, ye mhuu wahe Shababi Mkombozi Daula ya Haki, Abdallah Abdou Hassan, nana mama kaimu wa ili wahe, Bibi Sabkia, nana wadjau Zainuddin waheze wa Madadepo. Baandia Ali Abdu Mkubwa wahe Facebook FM, nane mwananyasi Ubedillahi Mshangama, wambilwa wanikiwe convocation, waredjei usoni mwa ye juge, ye le 23 laho mwezi unu, lakini upande wa Abdallah Abdou Hassan, yadjikubalia paro agwa, nana Bibi Sabkia, nane mwananyasi Zainuddin wapvehwa Madadepo, yaani wahisa wapvehwa ho daha dju, randzi ndo usiku wa djana Madadepo ikao, raha kedjakaziwa muda. Yapvo haina mkomori, ahisa haelewa ya ukana eze mbio zilo na ye sirikali leo, ndo umate, haina mndru ikao ngwendo haunge na fikira kinyume ne daula, djapvo ko Sufi Said Swalihi, mwandzishi jimla waho udzima waheze janibu za kisiasa zilo kinyume na Colonel Azali Assoumani, hametewa en surveillance judiciaire, en procédure judiciaire. Yapvo ngutundwa ne mahakama, djapvo ko yo mwananyasi mzwiki watru Idi Bwana nge harimwa ye lapitali ya dzihiro yahe mamiliteri, baandia ndo usiku wa djana, iho mahakama kabuliya yafanya malezi yapvehwa oharimwa ye lapitali ya kimiliteri, ngupviriliwa nge harimwa upvirilizi wahe le jeshi bila shaka. Sha harumwa izo pia, baadhwi ya wandru waelewa ya ukana sirikali ngendao mbio, ngendao mbio ikaze karo. Haina mndru ikao ngena fikira kinyume nahe zahe sirikali, makhsusu hau éviter upepvo na ledudja landzo lidjuhe le 26 mai 2021 laho mwaha unu, baadhwi ya haina wandru ngwahabilio yeki hao, Ritanabahi ya ukana o usiku wa djana wadjau, ye waziri wa ezi habari za ndani yadhwaminishiwa ye difa ya ndani, bwana Mohamed Daoud, yadjikubalia parwa kiki hama harenge revanche yahe hosoni mwa Mwinyi Baraka wa Said Swalihi. Hata mpaka ndapvasa inu kiki haraya wavale ye umani wahe ikao nde ya uhundra daye na Mwinyi Baraka wa Said Swalihi. Ridjuwa ondro ya ukana Mwinyi Baraka wa Said Swalihi hashangiriwa ni Mohamed Daoud yadjikubalia parwa kiki harimwa eze voti za umuhafidhu wahe lisiwa la Ngazidja. Mwinyi Baraka hawaswili harimwa yezi, sha iwaswili wakati Mohamed Daoud Kiki hakahandza yafanye izo ikao Président Ahmed Abdallah Sambi yakahandza azirumie ho usoni mwa Docteur Ikililou Dhoinine. Mohamed Daoud alias Kiki yakahandza yake, akahandza Mwinyi Baraka yanikiwa uaminifu no Wangazidja, sha hunu Kiki yake ndo muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja, haina zidjoka ukati wa shawiri, ikao lazimu ike ende azikata shawiri. Nde mana ikao Mwinyi Baraka wa Said Swalihi harenge wo uaminifu Wangazidja wamnika, hatsauwa yavurane na Mohamed Daoud yadjikubalia parwa Kiki, no yatsivurane no Wangazidja. Ndrongoo ikao ihabili nkodo randzi yapvo hata na pvasa inu, Daoud Kiki, ulio waziri wa eze habari za ndani, harau avale o umani wahe na Mwinyi Baraka wa Said Swalihi. Inde mana ikao usiku wa djana mwishiya, Mohamed Daoud alias Kiki hamenase ndrondrondro, hatahadharisha Mwinyi Baraka wa Said Swalihi ya ukana randzi ndo usiku wa djana, aisa arenge ze dhwamana zahe, naye Mwinyi Baraka wa Said Swalihi, na lele kungumanyo lahe, wandru rambwao CNT, nwadjuwe izo wafanyao, ba randzi ndo usiku wa djana, Mohamed Daoud Kiki hamba ukana ngudjo renga ezahe dhwamana, hamenase ndrondrondro, hamba randzi leo, kapvatsi mafitsi, kapvatsi mazanga ya CNT. Hunu haina udjofanya bêtise. Yapvo bila shaka, yeza hundra Agwa na litengwe lahe, ngazidjo hundra ye CNT. Sha Wakomoro wanu matandjabu. Leo inu Mohamed Daoud alias Kiki aharau avale omtsindziano wahe na Mwinyi Baraka wa Said Swalihi, hapvo ya ukana yende yashangiriya Mwinyi Baraka wa Said Swalihi. Izo kweli, wanu ngwadjo djuwa amba ukana, ye kipolitiki, wanu kwadjaka udjuwa Mwinyi Baraka wa Said Swalihi, sha waka udjuwa Mohamed Daoud Kiki, hauka yende mwinyi ye Orange yaka ushangiriya Mwinyi Baraka wa Said Swalihi. Sha ritsidwaze ya ukana pvala rambilwa ya ukana كما تدين تدان. Mndru kutsodjaliwa izo yapatsa. Mohamed Daoud alias Kiki hadiwaza ya ukana yaka humtrambiho. Yaka humtrambiho nde raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ikao wonde yaka udja yamnike unasabifu, yaka udja yamnike daraja yaheze dhwamana zaheze la duwani za Komori, nana ye poro, eze aéroport, yaka mhuu waheze la duwani za Komori, yaka humtrambiho. Na siri wono izo Mohamed Daoud alias Kiki yalipva raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ya ukana yende yamtrapirizo, yende yasinye le kartasi lahe mwandzishi jimla wahe wizara yaheze habari za ndani, yaka usinye le kartasi la djugu laka handa latriye raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi shipvani hata uhundra ye makati rilio nayo yanu. Inde mana ikao Mnyezi Mungu harambiya ukana ngutsodjolipva hunu ulemenguni, sha kana ndo homo lipva. Eka leo, Mohamed Daoud alias Kiki harayo avale izo ikao Mwinyi Baraka, hau mtsindzano wahe na Mwinyi Baraka, sha hunu bese, sha hunu bese, hadiwaza ya ukana pvala zila yarenda raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Zila zimtambi. Kao Mnyezi Mungu arenge shumbe sha Yusufa djana. Awenge, narishiliye. Sha kwezi watukufu djo kandziro ukapvanu. Isali ya waza na wazindwa djina za uswenzi. Narishiliye Mohamed Daoud alias Kiki. Ntsi yatru ngandzo amani. Harumwa she isiwa sha Ndzuwani, mndru yake gouverneur, yake na dhwamana zahe, yandze yafanye mapinduzi, yazingara ne mahakama. Halafu hunu, mndru yake na tabiru ka haparo ka gouverneur. Yadjinike fursa ukaya kena kungumanyo lahe na raisi walo. Eka hataliye mahakama, yampara, kadjenda. Sisi ngaridjo renga dhwamana zahatru zinu siku wa leo. Rishiya, riono e discours yaifanya le 31. Rimwambiye ukaya, raye wasa ukaya, wandru kalode ya wandzo yende. Wakomori jimla ne dunia, waishiya e discours ya raisi wa daula. Utsatsa ujule bavuni ula doka woto discours ya raisi wa kungumanyo la bo CNT. Ngarimwambia wandru ukaya, ye ndrongoo ila hisa na sisi ngarambao, kaze dhwamana ngadjorengwa hende nasi. Yo, nyi mdjuwa mlo pvanu, mwende mwamwambie, mwambie le tengwe la hawo, sha ngadjofanya za lazima. Wandru kweli, haka ntsi, ngandzao, ngasina sharia. Shilo yapvo, sha lazimu, shistehiki. Hauka watukufu, tsikazana be izo, mwelewe. Ezambwa pvanu ni komiseri za uso wana. Yono. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, mwishiya ye waziri wa ezi habari za ndani yadhwaminishiwa usalama wa ndani, Mohamed Daoud alias Kiki, e namna ya pvia zaledji. E namna ya pvia zaledji, baanda ya Abdallah Abdou Hassan, nele tengwe lahe, lahe ye daula ya haki, watru wa Shibani, hunu hakaushiya Mwinyi Baraka wa Said Swalihi, nana wadjau, nele tengwe lahe CNT, ya ukana nkada hada ngudjuwana nkada hada safari yinu, sha eka Mwinyi Baraka ngena rewaya ukana haripara parka gouverneur. Yapvo leo Mohamed Daoud Kiki ngudjo yalipve ula utungu, ngudjo yapvuwe ula utungu wahe, ndaye nao. Inde mana ikao wangalizi watukufu wahe Facebook FM, randza ridje, rimnikeni omrongoo, e apvasa inu, djumwa ye masuala yao ikao ndo mwayaishiya. Enga nya mafikira mangapvi, e menace ikao ndo yapvehwa ni Mohamed Daoud Kiki, waziri wa ze habari za ndani, e CNT ngiyo na madjawabu hindrini, e leo inu baanda ya Abdallah Abdou Hassan nele tengwe lahe litilwa, e réaction hindrini. Mwananyasi ripara, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, habari za masihu, wasina sina ndo vikwezi. Alhamdulillah, salama ngasi onono. Oyi Abdulatif Ahmed. Naam, mwananyasi Abdulatif Ahmed, ngodjo rinika ye fikira yaho djumwa e marisiza ikao ye waziri wa ze habari za ndani hamenace Mwinyi Baraka nele tengwe lahe la CNT. Baanda ya le tengwe la Abdallah Abdou Hassan wapva mandat de dépôt. E fikira yanu ngono namnadje? Marahaba. Eza mwana ndo ukaya ngapvo ndo rike makini ukaya wazali oyi, oyi ngutwaliyo. Pvanu kati ye namna rifikiriyo, pvanu oyi katsulala hata. Pvala ika ngotsusheleya mwana Badrudini, naam, usikila Ubeidi na Zingarwa, hina Agwa, hina Abdou Hassan, tsimwambia ukaya ngwadjo fungula tsi hale. Tsudje kango shelewe. Naam. Neno sikila wiyo. Ufanye mpango, tsirenge mrongo kutsambi ukaya, ngamina kinu ukaya, surtout, ndo yi Ubeidi lahe ngudjo fungulwa. Awo mzo ke presi yapvo, naam, pvani hadisi tu wasi uka, hama, tisha bangu yondo wazamba tsi ndizo, kapvatsi namna pvatsu sumikiri tuhumu, sha pvanu Azali ngu manipuler ze ndrongoo zinu. Motsi, kalwa pvili, pvala wala kwadjuwa waye hwa piya, parce que apvo kapvatsi mndru djuwa lamba hongo, yaonesa pvapvi pvondze, ukapvala zina rapvo ngapvo mba nusu yamba unafasi yapvo ntsi dju. Motsi, djende za huse ma journaliste. Abdallah Agwa no Ubeidi lahe kono parole la prison, wa ile Hamadi namna ile yakaya. Yo motsi. Sha pvo motsi le stratégie lo na Azali, woyi, ritsimone kama ni mtsululu la mndru. Woyi adui yadjipanga, wendo, ntsi hatru nayi. Sha woyi tsi mndru kaya ngutsola laisi waba. Eza husu Mwinyi Baraka, amdulini hambie pvanu, Mwinyi Baraka kana usihwa. Pour les mêmes raisons. Tsi ukaya pvanu ukweli wa Sudjini hawe tsamba ishindi Azali, ukaya pvanu ukweli Mwinyi katsuzingarwa bahari, nge Sudjini hawatsha wana zila. Non. Nge itiyo, pvake mndru dja Mwinyi, yake shamba habari. Donc, wa stratégie, Azali yarumia wa hamwaza ndrongoo zinu. Sha pvanu tsi ukaya pvanu yeye nguro, hau tsi djidje. Non, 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 non. Hasa hapvimisa ukaya nge bido pvake wandru, baadhwi ya wandru. Harumwa eza husu e ma journaliste, pvake mndru mdzima au waili, harumwa eza husu e soi-disant opposition au CNT au sijui ndini, like picha obayi. Sha pvanu yeye hazomana upeu uliyo kabisa kabisa. Erenge tsidjo handza. Naam. Ze ndrongoo zinu, na zirenga usérieux ba ntsi batani. Azali kwe pvanu woyi hadjipanga, yadjaripishe e ndrongoo yahe zinu. Erenge tsidjo tsaha, si maraiya, na rike hashiri bunge ngayo hangayo. Sha pvanu yeka djamba zo kango, woyi katsuba pvatsa. Hasa hadjipanga na uminya ntsi ngufanyo zo yandzao. Inde mana ndo tsuhelewa. E sirikali wadjipanga, ngwao djumwa uraria, ngwao djumwa umate, haina mndru ya djusadji. Leo inu Abdallah Abdou Hassan kadjafungwa en tant que mtrangazadji. Yapvo wandru kwana udjo humdailia yokana mtrangazadji. Sha hafungwa en tant que raisi wa kungumanyo la mashababi, la daula ya haki. Leo inu, wandru wa siasa ngwao djumwa ufungwa. Huono Yusuf Saidi, nge harumwa surveillance ya mahakama, Idi Bwana, ani, wandru pia watsanganyiwa, wisha leo hata wandru wazade. E makalima yala, yala makalima uminimizi ya ukana, ye CNT wasa walanso wa défi. Ya ukana randzi juzi, randzi djana, e mafitsi yawo yafu, na ngwadjo rongoa dhwamana zahawo. Namnadje pvaho, o wandru wanu watsongo wa avancer, djumwa zahawo, sha wandru walo kinyume nawo, watsoshindo fanya réaction pvaho, waonesa ukana pvala hata nasi pvatsu ngasi pvanu, on peut aussi faire quelque chose. Non, pvanu hadisi ndo ukaya, e namna liliyo, pvanu rarandza na karidjandza, Azali ngu mene bateau. Pvanu apvo tsi wandru wa Azali, pvanu nakubali ukaya, mndru lo sina ngena nvu, ngena stratégie, ngutwaliyo ngena mitwalaa. Zeno ngo ya habazila, zeno ngo kiki ya zamba. Naam. Eka azamba kadja zamba nde ina Azali. Ngamrudi mredjeze uka Mwinyi. Mwinyi kana uzinga wandru wa prison. Tsi kwa kwadja shinda, tsi kwa kwadjo nuwa mkaza. Sha eba na beka Mwinyi arenga azinga wandru wa prison. Yabo zenda kudjuka upangwa maudu na zuka zwandu. Eka warenge pia wandru prison, ze complot yafanyao, ngudjoka udjado kaza ndo kani yafanya. Enge bala wangu wanantsi wa wala, wala wanantsi wa kusudi. Bala tsuka kuro mndru, kikiza kwenda bata kudjo zingara Mwinyi, wo kana kumzingara, eka ngwadza mzingare, yo mdala hapvo hadjo mzingara, basi na utabibu. Marahaba mendji. Yeba sana bozinu, na mkera, na kasi za mafitsi hata, hata, hata. Marahaba mendji, mwananyasi, pvo aripara, kila mse mka, fikira. Mimi ngamparo tsena. Naam. Bani aferi baba sa, si wandru lona hamu ya yentsi, na rideti ho djidhalilisha no djionea, baba ntsi mpaka Msedi yatrende, tsi mpaka Sambi yatrende, tsi mpaka Azali yatrende. Wao watsoneme wa siku ndzima, wadisa wafanya izo wadjafanya ndatani wafanya. Sisi kasina hamu ya yentsi ngarambule nao. Naam. Imana mana tsutu hapvatsu, rarenga kwe ntsi ya hati, ntsi te ya sha Azali. Imana si wa Komori, ata hapva senu tsukirula wa wahara, rahaba uka pvanu panga ntsi, pvo kafidia ya wandru. Naam. Yo si hadani pvatsu kofa pvo Komori. Pvanu yo si ukaya pvo, pvanu ngarandzo ralitse, no kwende na mina. Ebe nge pvasa pvili fanyo zinu. Ngarifanya siasa, si mashababi ridjanga dja harumwa siasa, emndru ili mtowe maudu, ya pvo ngina pvo ndoka handisa, sha pvo ze kuka djahisa. Ebe nge pvanu Azali woyi, marahaba mendji, marahaba mendji, mwananyasi, pvo waonesa ye fikira yaho, ngarenga mwananyasi mndru wadji. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na habari za masiku, ngasi ndasi nando pvikozi? Aba, ngamnono. Naam, ngasi ndasi nando. Mi ngamtsonwa djibu ndo wanyo wala, wakapva pvo wanyo wala, wala komdjibu mashuka madini yapvo. Ngasi ndasi nando. Yo tsi ndo rilio, karitsi wa Mansur Kamardini. Karitsi wa Mansur Kamardini, ngasi harumwa mada ndrwadji Mansur Kamardini, karitsina mada yahe, karitsu talazizu ya hamba, iho tsi ndiho rilio. Ngasi harumwa mada rantsi pvanu. Ngaona uoni harumwa mada inu wakutsina. Wami ntsani wadjibu ndo wanyo wala. Mwananyasi ngodjo risamihi, karitsi pvanu Mansur Kamardini, Mansur Kamardini wone nde iho, na mfanye izo yafanyao, na kende ne siasa yahe iho, iho tsi ndiho sisi rilio, mwananyasi ngodjo risamihi, hauka karitsandza mndru yadje yaritowe harumwa ye mada yahatru ilo pvanu, Mansur Kamardini kadja paro kantsi ramvumbua, karitsandza rimvumbue, izo zahe na wandru wa siasa. Shesha rantsi pvanu hamana meka muzishia, rishiya djumwa izo ikao ye waziri waheze habari za ndani no msharikiano, ne amani ya ndani, Mohamed Daoud alias Kiki, e namna ya menace ye CNT, e namna ya menace o haina mndru ikao, nge kinyume ne yezi ya Colonel Azali Assoumani. Djapvo ko mwishiya ndro, ya ukana hama pvanu ngena ani, ngena alama yahe makhsus, raha katsushindo avale, eze ndrongoo ikao, umani wahe na Mwinyi Baraka wa Said Soilihi, hauka haina mndru yaishiya ye discours ya Mohamed, ya waziri wa habari za ndani Kiki, haelewa ndro ya ukana, ula tsi Mwinyi Baraka mwili tsi Mwinyi Baraka wahe CNT, sha ula Mwinyi Baraka mwili, haula mdungano wahe yakavurana naye. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Papa Chenko, randzi dayo montre ingo djorinika ye fikira yaho izo uonao, djumwa, izo ikao, nde zadjiri, ne zambishiha, ne waziri wa habari za ndani. Marahaba, mwanama Badrudin. Naam, endelea. E fikira yahangu ndo ukaya, ngamina twara moyo husu ye madhwamana ikao ndo walo opposition. Haina namna ikao, he dukuni walio no wakati usa utsengelea. Apvo nge ye fikira yahambwa ne waziri waheze habari za ndani, ila sisi ngarimnikao 60% harumwa ye sondage, ya ukaya ngena haki yambe ndrongoo hama nda zila, hauka pvanu ngariwonao, e namna yahe madhwamana heze parti, wabalia e mbwana yinu ukaya karitsu iwona ha dzitso djema. Hauka mwanama Badrudin, ngarelewao dje, o wakati ikao rigabili, rikaulinda résultat, rikaulinda ye date yaheze voti ilawe, kedjalawa, ze parti walio opposition, wakaulazimu, wa décider, ye makandida wahao, harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ile makandida wanu wende warenge ze dhwamana zahe eshe isiwa sha Ndzuwani watsuzifanya. Apvo ngwaona haki waterroriseo, wakati ikao ngwatsi ngodjo rongoa ha mdzima hata wahise. Apvo nge harumwa ukweli wa he CNT inu, ani mndru katsuona namna ikao ngapvo mbwana ya kipolitiki yendeleyao, sababu ngwaona ukaya walona mbwana waendeleyao, nde maraiya, ikao ngwatabihao, wabaliwa ne groupe la Abdallah Abdou Hassan ne ntsi parti politique, sha baina heze parti politique, kapvatsi mouvement uonesao uka pvanu hakika ngwao harumwa mbwana, haukaya, ngodjo sami mwana ma Badrudin. Endelea, endelea. Madhwamana wakuu wa heze parti politique, wo ngwao harumwa le siwa la Ngazidja. Naam. Harumwa wakati rakaulinda e déclaration ya Azali irohe yatsuroha, naam, pvala ilazimu pvao wafanye force, wa préparer ze parti zahao, waelehe makandida wahao, ile makandida wanu wadjo warenge ze dhwamana za harumwa she isiwa sha Ndzuwani sha. Yo Wandzuwani ngwadjuhao wodjo wakati ikao kwatsudjua, endopvi, endopvi, endopvi nde yatrenda parti fulani. Naam. Endopvi, endopvi, endopvi nde djo kaenda kandida, engwawaniliyao hindri. Naam. Apvo ngeye, ze ndrongoo zinu ngizo na ndrabo zindji, mahususu nde malideri wa heze parti, wahusiana nele siwa la Ngazidja ukao, kwatsu wona iho liwonao sontsi pia mwana ma Badrudin. Ngwambo pvanu ngapvo mraha kwatsudjua ani, wanu wandru watsaha ndrongoo zahao mahususu, hauka riono rishiya ze discours, rishiya ze conférence de presse wazifanya, bese hama wakaufikiri kala madatu wakauyamba kana kahudja, e madatu yadja, randzi siku iyo karidja waona hama wandja ivogoni. Leo inu tsa wanu, tsa zinu, leo keke hamba zila, ya ukana randzi ndo usiku wa djana, ye CNT sa ilala hapamba, isa ifu, neni, hai, haina mndru djo subuti, harongoa ndrongoo hama ndizo, yapvo sha hashi hamadji. Sha karidja ishiya ye CNT, hau madhwamana siasa, wafanya riposte, masala mandiyo. Naam. Ndjo risamihi si maraiya watiti. Naam. Mahususu ndo wahe le siwa la Ngazidja, ikao ngarambao kaya, e malideri wakuu. Mahususu ndo wahe le siwa la Ngazidja, ngwadjuwao double face. Ngwadjuwao wona Azali, ngwadjuwao entre wahe le siwa la Ngazidja ne le siwa la Ndzuwani ngamdjo risamihi, apvo kapvatsi mkutuwa sha iyo nde vérité, haukaya. Ikao lazimu wao ndo wa relance ye mbwana yinu, wanike Wandzuwani yesho ndeho mbini, ili Wandzuwani wadje wawane. Sha, Wandzuwani ngwadjo udja wawane, djoko ngadjuwa namna ya hatru si Wakomori bo Badrudin. Marahaba mendji, Papa Chenko, randzi ndahiyo Montreux. Mwananyasi ripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Namba za masiwa sina sinando. Basi ndawe na Papa Kassim nali Paris. Naam, ngodjo ripara Papa Kassim na zida hunu Paris. Yuishe marisiza afanyilwa ne waziri wa ze habari za ndani. Enamna baadhi ya Abdallah Abdou Hassan ne le tengwe lahe la Twashibani. Leo inu hakaushiya CNT, mahususu Mwinyi Baraka ne le tengwe lahe ya ukana yabakisha ndao. Eka wahezadji lidhukuruo CNT, yapvo ngwadjo udjua, yapvo wadjo udjihundra wontsi pia. Upande unu, hama ye CNT, hama wadunge marisiza. Hama washangaziwa, pvao washangaya, karitsuwa ishiya, karidja wa ishiya, kapvatsi mbapvi za action tsoko zontsi. Upande wahangu una namnadje? Upande wahangu bo Badrudini. Naam. Mwishiyo. Endelea, endelea. Ndo kaya pvanu ye CNT ne opposition wa Komori. Ani walo Ngazidja. Pvanu yo na mbere zambe ba ngo una haki. Ani pvanu Kiki hesa ngutrendeo, nguwambezwa ndzao, hauka ngudjuo kaya, ezi ngandzende Ndzuwani, yapvo ngudjuo kaya, e malideri wa Komori, kwana hwenda wahase fuhu, hauka kawo, yezi ngandzende Ndzuwani, wende watsangire Wandzuwani warume. Enge, hapvo, enge Wandzuwani kalazimu, wanu kalazimu, ndo Wandzuwani ndo kalazimu ke, le 23 novembre. L'élection zatsutolwa, ilazimu ke Wandzuwani wadjuha. Halafu wadjuha watrende, owe malideri wa Ngazidja wadjo ndjamvu, ze ndrongoo zindze dosoni. Sha ye leo, Mwinyi Baraka ngudjitowo, au leo tsidjo ndebu wadjitowo, wende wapve na wezi kwatsondza werenge wasange niko mndru Ndzuwani. Apvo na rambo wanafiki, ngoda kado Wandzuwani. Wawo ndo walo, hauka katsona lideri Mndzuwani, yatrende, yamba mi nde lideri natrende, wangedjeke kwadja mdunga. Apvo nge ngamtsaho vice-président. Ikao lazima ike pvanu o Wandzuwani, e makandida Ndzuwani, ike wadjitowa, wambe ngwatsahao ma vice-président Mwali na Ndzuwani. Izo ndizo wandzo wambe, na Ngazidja. Izo ndizo wandzo wambe. Mani, we, ana, ngamwambiyo kaya, wallah, inge ka Wandzuwani wadjuha be kwa malideri mararu. Wadjuha watrende sheo Komori sheo watsidjo wadunga. Tsi bani, mimi namba bina, ile mana ikao e malideri wa Kongo wa Ngazidja. Naam. Fanya tutrende, nge lazimu Wandzuwani wadjuhe, watrende, owadunge dingoni. Marahaba mendji. Ha? Marahaba mendji, marahaba mendji, mze wahatru bo Alezefi. Endelea, endelea, hata pvwadjodja telefoni ndo adje, endelea. Tsika nda nende na kalima ndzima yapvo. Endelea, endelea. Pvamwedja no ka nge lazimu wa Mwali. Warongowa wambe ukaya alimuradi nyinyi Ndzuwani msa, mrengwa, ngamrengwa wa yezo ya hanyu. Eya teka idja karina kubali ngaridjo renge yezi hatru, hauka mtsamla ya hanyu. Marahaba mendji mze wahatru bo utowa ezaho fikira harumwa le suala. Mwananyasi ripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, marahaba Badruddin. Ah, rana Mwanya Abdallah. Mwanya Abdallah usikia, huikia makalima ya waziri Kiki, izo azirongoa usiku wa leo, usiku wa pvo djana, nana wadjau wamba Abdallah Abdou Hassani na Sabkia, nana Zainuddin, wapvele ho mandat de dépôt. Leo inu Kiki arongoa amba yasalia nde Mwinyi Baraka ne CNT, ndrongoo zo lazima nizife. Yaho fikira ntrini, na wantru wanu, warongodziwa hale, wapveshwa zimenasi, be ta upara leo, karaikia intervention yao, karaikia réaction yao. Naam, marahaba Badruddin. Kama ne hadisi zitabu wa Komoro wazenshio, surtout za djana suala lini. C'est que ma leader wani, politique wani, surtout wani wa CNT, wadji sous-estimer nyangu mwandoni. Yo nde mana leo, Kiki atsidjiwa o nafasi, wa sous-estimer. Parce que ile wamba ile madharau. Donc, welomba wantru wanu wadji sous-estimer, wadji dharau nyangu mwandoni, Kiki a profiter i bahati, awa ridiculiser, awanyesa amba wanyi tsi hindru. Na iyo, wami nakwirongoa nyangu mwandoni, mba nge faut faire attention. Mana pvani, mntru wana nkoro, lazimu baanda washinda wambima o adversaire, udjirime na wawe, ivo ulawe ne nkoro. Be ne ikao kudjambia mba ni adversaire balale bale ntsozwa ne mreme hale na benza na tamani. Lazimu udjambia mba ni adversaire halo mtru, yana utwaliao. Donc, kutsozwa wadjambia mba ukezo mreme adversaire halo tsahawo, wakati ko adversaire kutwalia. Donc, déjà, Kiki ntrongo irongoa, na rielewe mba unde Kiki, Kiki, c'est quelqu'un de comme ça, c'est sa vie. Maesha ya darini, waye, tsidjwa naombe mba mtru wa adabu. Be, quel que soit, wami tsi signaler mba Kiki, i discours yahe, en visé, kayile tsi discours politique. C'est impossible. Ile discours en visé de Mwinyi Baraka pour des problèmes personnels. Be ne kantru elewa, en visé Mwinyi Baraka à cause des problèmes personnels, wantru waselewa amba, ndapvo kamba amsaidia Mwinyi Baraka, Mwinyi Baraka ende abudzu amanihana na waye. Be Kiki adala nadja wamba pvale, neka akiki leo, de rais mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, mana nde amveleha pvale, na Kiki waye, nde amtia Mohamed Abdallah Sambi shivani, kwaona mba pvapvo Mwezi Mungu asiliva tu nde hunu, mana ntrini Kiki leo, alona hasira na Mwinyi Baraka, na waye nadjau, amfanyilia zo mnyawe. Releza rena Abdallah. Donc, narielewe mba sho binadamu. Wale sho binadamu, mtru kawono introngo wakati mreveneo. Mri wona ile wakati ile hamnyawe. Wale Badruddin, wami ne kati na kosa. Tsitsodjo na kosa langu, ntsoona le laho. Voilà. Donc, ile ni hadisi ile wale. Sasa izi mba ne. Kale wasidjambia mba ne, amrande service Mwinyi Baraka. Mwinyi Baraka amretourne flèche. Be waye kasidjima izi mba ne, Sambi amrande service, na leo amretourne flèche. Uelewa? Naam. Donc, sho nde sho dunia, sho nde sho binadamu. Marahaba Mwanya Abdallah, pvonesa ye fikira yaho, ngarengao mnyao wangina, mana wantru wangi waira. Mwananyasi ripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa Badruddin. Naam, ngarandzo asina ndo because. Naam, Khalid Ardour. Mwananyasi Khalid, ngodjo ripve fikira yaho, e namna ze ndrongoo zilio, huishia e discours ya waziri wahe ze habari za ndani, Mohamed Daoud Kiki, e namna ya menacer CNT, e CNT hama wandja mvuvuni, kwadjafanya riposte, kwadjadjibu suala hama nda linu, baanda huishia izo Kiki amba djana, ukana randzi ndo usiku wa djana, ye CNT isaifu. Ah, naam. Naam. Ile hadisi yo stratégie ya Kiki. Pvanu inu stratégie politique, ile tsabu isoma. Haukaya Azali asa halelewa, mwandza passer la main à Kiki. Hauka juzi ya mpara kandani. Naam. Ya monisi armée. Ngari wadjuwa ondro, Mbapvi za mashangaza dzawo izo. Ah, sha pvala ampara kandani, sha pvala utsidwaze ka, yaka ulazimu yake yarenge défense pvala, haka en quarantaine, ye waziri wa défense, haka en quarantaine, haka ameto ana isolement. Corona. Umda. Ari kwanza shangaze wandru. Bahina mwambie Kiki. Kiki Paul. Kupandra msiha, pvanu ri msiha. Ah, mumsiha dje, bali pvanu, bali wandzo arenge, wandzo afanye kudeta yeye nde akentsi. Bali pvanu ngamtsongo hamba, mumsiha dje. Mumsiha dje, izo ndizo ndo tsohelewa. Izo ndizo ndo. Azali asalemewa. Mbali ya pvanu jusqu'au bout. Ah, ah, ngodo zahe, ngodo zahe. Bali ya mumzigara dje. Shangaza wandru. Olo. Ah? Ye mumzigara dje, izo ndizo tsohelewa. Kaza hata mbapvi. Ye mumsiha dje na nyi mbamba isiwa? Mbamba isiwa nganyi pvondze, nganyi mlazi wa muhanyu kamtsusubutu enda Komori, nge hunu ngamtsongo ufungwa, walo Komori otro shimani, ye mumzigara dje. Urete fidjo ne shihaya. Ah, ah, ngarambao, ngarambao. Hauka pvanu, nganya mahamili mlona endrini inu, kartsona tamba ndrongo au contraire, nyi nde mtsongo nda la perte, parce que nyi nde mtsongo ufungwa, nyi nde mwatolwa. Naam. Usiku raka ufanya siasa, arimwambia Azali, akanda, akopwa landa. Bali yo udjo kiri. Ufanya siasa, sindera djana indépendance. Ha, mdjani yo, sha hadja raisi kado mbili, bali izo zodo fanyiwa, izo zodo tsahwa, sha harumia siasa yahe. Mwana, inu siasa. Wewe journaliste. Naam. Sisi wandru wa siasa. Rayandisa tsi ya leo, c'est rangu indépendance, hata djeri waswili pvanu. Naam. Na ze stratégie pia ngarudjulanao, wa siasa rulwa sur le terrain. Wo Kiki huo, utowezi bwi. Ngari mdjuwa de A à Z. Ah, ah, badi yapvo, badi yapvo, pvanu ngarudjulanao sontsi, sha wo ngwao sur le terrain. Pvanu ngarudjulanao sura ya ngarudjulanao, ndopvo, ngarudjulanao, non, ya me certain caractère ko kudje mwana nyuho. Ndutsa umdjuwe wa après. Donc, ili, émergence ya Kiki na Mwinyi, yandisa rangu parti Orange. Marahaba mendji mwananyasi pvwa twaye fikira yaho, ngarinika mwananyasi mndru adjina omrongoo, ili pvahe yadjiyamwe. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Oui, allô, assalamu alaikum. Alaikum salam, ngasina sina ndopvi kwezi? Allô? Naam, ngarushiliao, sina sina ndopvi kwezi? Na Shamsuddin Mafu, président wa MPC. Shamsuddin Mafu, ngodjo renga ze dakika zaho, udjiyamwe, utsishile internet, udunga ye telefoni basi. Huishiye izo Mohamed Daoud Kiki, waziri wa ze habari za ndani, yatekeleza. E namna ya menace ye CNT, na haina mndru ikao nge kinyume na ye sirikali, hau mndru ulo na rêve ya handza hari 2021, irongolwa harumwa yele suala linu. Bandi Abdallah Abdou Hassan na itongo lahe latwa prison. Upande waho Shamsuddin Mafu, e discours ya Kiki, ni mashangaza yafanya, ngorongo namnadje? Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Wazizi wa Komori wontsi pia, salam na amani julani. Amani. Anami ntano wezao no la disi amba zizo ile amba ni za Kiki wamba yani azirongoa izo katsina ajabu wala katsina miujiza. Naam. Wontsi pia ma Comoriens, ritijua amba yani CNT ini, ça fait longtemps amba yo ke existé. Wala opposition, ça fait longtemps qu'elle existait. En tant que président wa MPC, zizirongoa harumwa zi meeting na zizo pia. Pourquoi? Parce que, yani, msambu, nezilio, na uhatazi, na wandru ikao amba watsifanya hazi ne sirikali ya Azali. Yani, ritsidali amba, yani, rambilwa djaona amba le chien aboie et la caravane passe. Donc, yani, zizo ile amba leza fashitijihana zimena, ikao amba yani, le Kiki azitowa mbele za mwenye mbakasa. Zini pia, zini pia mahadisi, zini pia complot, yani, c'est pour amuser la galerie. Kafadhalika, na za Abu Ubaidi, kafadhalika, na zinu pia, ulwa disi, zili amba le zambi ya Abdallah Abwa. Et tout ça, nous, on le dit. Mais, Comoriens, waye ulwa disi, na kai shindu kai amasoni, waye kai, waye kai ki, wala kayani. Vani, harumwa zizo vavo mtsoza mzumkiye ba zameso, amba vani ulwa disi Barwani airwa wazau, Barwani afungwa, ainsi de suite. Donc tout ça, ça c'est des complots. Basi, Shamsuddin Mafu, Shamsuddin Mafu, tsorisamihi. Tout ça, c'est du complot. Kakula mara ulaguo, tout ça, c'est du complot. Basi vani, iyo kesi complot nde hivi, iyo wiyo nao. Kakula mara, neka usirongoa harumwa zi discours zaho, worongoa amba ye ma leader wa Ngazidja wafanyao, zinu pia zinu complot. Basi, wawe, d'après vous, usona amba deni ndarongoa ntrongo za kweli, Ndeni, wawe tu, nde leader amba, usiro wa ndrongo zako larimwa lisuala lini. Neka wanu wafungwa, yani complot mtru enda atwa shivani, complot mtru enda amenyelwa hao, complot mshe wa hari ngwenda afungwa, complot kakula suku mtru angeshi, ani, reledza fete Shamsudin Mafu wantru waelewe. Pvani, démarche ntrini nde zafanyilwa ne ma leader zitswa za Ndzuwani, amba leo, Wangazidja kwa wazifanya, au démarche ntrini nde zafanyilwa ne ma leader wa Ngazidja, amba Wandzuwani wafanya zaidi za dira na wizo. Eledza fete wantru waelewe, mana kakula suku worongoa amba zinu complot pvale mahadisi. Yani mahadisi ya deni na deni. Haukana ikade zihidjiriyo harumwa Ikomori, pvwa wana wa Ndzuwani, pvwa wana wa Ngazidja, pvwa wana wa Mwali walo na Azali, amba uyi udjiriyo harumwa yontsi, wa wana wa Komori wontsi pia yao. Reledza fete rena, trongozo. Yani, uzirongoa fete vavo amba wanu wana wa Komori wontsi pia. Donc, yani, kavwasi leader Mndzuwani, wala kavwasi leader Mngazidja, wala kavwasi leader Mmwali. Yani, vani pia wantru ilio amba, yani, nde waka hanu siasa, wavira hanu siasa. Wanu wantru ilio amba, wala disi pendant 45 ans, kawa amba, yani, wasi haja ya Makomori wontsi pia. Donc, yani, leo, yani, zini ili amba nde zifanyiwao, Azali, ola sisi afanya ntrongo zahe, zisa, na vani kuzwa, lazima nirizue. Amba lini sirikali ilio amba sirikali ya vengeance. Zini pia zilio amba yambe zidjiriao ipasuzwa, zidjiriao ma opposant, ilio amba ndo warengwao wasalia, ilio amba nde wafungwao. Isidale na rambiana zikwelu. Amba zini mwananyatru Sambi ne azifanya, ola sisi, yani, afungu wazo, afungu mteti, afungu wale pia. Donc, leo, wanu waja wasifanya vengeance. Basi, mana ntrini mwananya Shamsudin urongoa amba zo complot. Mana kariselewa. Leo urongoa amba wale wafungu, wanu waja wasifunga leo. Mana ntrini urongoa amba zo pia zo complot zifanyilwao. Mana ntrini urongoa amba yao mahadisi, au kavo jana, Barwani, aka ministre wa Sambi, arongoa amba afungu wanyawo wa Azali. Leo inu aja asifungwa na Azali. Comment ça se fait-il amba usirongoa amba izo complot? Mtru atsoelewa dje amba yo complot? Edza mwashite kulidjipa rantru wavulishe fete. Leo, naam, yani mana izo amba yani, complot, yani mana mcomorien. Wayo wona dule lombe. Comment se fait-il aujourd'hui, amba leo, par exemple, mtru maze Maître Larif. Maître Larif asila wafanye campagne. Afanya campagne ya assises. Ala wafanye campagne ya référendum. Afanye campagne présidentielle. Après, aujourd'hui, le jour au lendemain, adjipare ola disa ma opposition. Vavo sa urongowe. Vavo sa urongowe mwananya Shamsudin. Usa urongowe mba, vanu ufungwa ya Sambi, inu complot. Ya Sambi, aifanya na Azali. Mana Sambi, nde amshangiria Azali, avotewa. Usa urongoa amba omfungwa wa Docteur Salami, inu complot, Salami yaifanya na Azali. Mana Salami nde amshangiria Azali, Azali avotewa. Vavo na ika leo Sambi na Salami wakauha contre Azali. Na ika leo Djafar, vice-président Djafar. Ah, rongoa halo. Harumwa ika iyo. Yani, ça, rongoa lo dit amba Sambi, il était populaire. Donc, c'est tout à fait normal. Wakati ikao amba lobbying politique, je parle bien d'un lobbying politique. Non, mais ikao amba yani, Sambi, avec nos frères de la Grande Comore, surtout. Yo nde tu karisielewa, yo nde tu. Il fallait qu'il soit, il fallait qu'il soit embêté. Yo nde tu karisielewa, yo nde tu karisielewa, mwananya Shamsudini. Naam. Amba yani, ma leader politique, wontsi pia yao. Waja wamwambia Sambi amba enda harumwa ituru. Enda harumwa ituru ya Wangazidja na sisi tushangiria. Na vale ça c'est le complot. Be, pour que Sambi soit arrêté. Be, yo nde ntrongo karisielewa, mwananya Shamsudini. Moi, je crois, amba yani tout ça, ça c'est des Yo nde ntrongo karisielewa, mwananya Shamsudini, yo nde ntrongo karisielewa, au kana leo, mtru djo ukana mtru, ha fikira, mtru enda para mba fikira zile wakozifikira, au wazihadisi na mtru ule, mtru ule akaukubalia kirahandra. Be aja para ndziani, ende habudzu mafikira yangina. Vavo kutsodjo wazia, utsodjo uregee, mauri nde hali Sambi azifanya, ahadisi na Azali, mauri nde hali deni Ikililu yazifanya, ahadisi na Sambi, uono izo Ikililu afanya na Sambi, mauri nde hali Salami wahadisi, leo inu, neka leo Maître Larifu, endre, ahadisi na Azali ha mafikira ya uregea harumwa ikozi ya indépendance, harumwa ikozi ya assises depuis l'indépendance jusqu'à nos jours, itsodjo ikiri kamba Maître, tsarongoa amba dalo, be itsodjo ikiri amba Maître Larifu endre, be endre apara ndziani, apara amba Azali, azifanya zahe zangina, vo adjiretire, vavo leo udjo rongoa amba yo complot, Trini utsorongoa amba ye complot, na hunu ya Sambi kayisi complot. Ça, c'est pas la première fois qu'il change de veste. Voilà, qu'il change de veste, donc c'est devenu une coutume. Donc, leo, voilà, yaani, naridjambiye tout simplement, ce moment-là, amba pvanu, voilà, yaani, ça c'est, leo na ika Mndzuwani, kaima, au karongoa ndrongo itsoka yontsi. C'est parce que il ne veut pas, amba arenge jukumu la ukamba, voilà, leo, aje tini, aje amtowe Azali Assoumani, alors que leo, voilà, Azali Assoumani na institution pia za Ngazidja, na ikao Ngazidja ne notabilité ya Ngazidja wakotsaha wamtowe Azali, tsoka wamtowa. Djeli wakotsaha wamtowe Sambi, tsoka wamtowa. Sabu umaizi. Donc, yaani naridjambiye za unu, tout simplement. Be, yo nde ntru karisielewa. Basi pvanu, basi Shamsuddin, yo nde ntru karisielewa. Djeli pvanu Wandzuwani wakotsaha wamtowe Sambi, kwatsuko shinda mtowa. Mana urongoa amba Maître Larif, asibudza ye veste, yo nde heli yahe. Be Sambi amanihana na marais wangapvi, amanihana na magouverneur wangapvi. Na ika Shamsuddin, na ika ndeni gouverneur Anis Shamsuddin, na ika gouverneur Moussa Twaibu, na ika gouverneur ndeni Abdul Wahabi, na ika président Ikililou. Pvapvo tsodjuwa rongoa amba leo Sambi asi change veste. Mana ntrini utsaha notabilité ya Ngazidja wahime, wamdailie Sambi, au maleader wa Ngazidja wahime wamdailie Sambi, na wanyu Wandzuwani, notabilité ya Ndzuwani, wanyi nde mumrengao Azali, mreme ya masama, wanyi nde mumshangiriao Azali, wana Wandzuwani, wana Wandzuwani ndo wapvelehwao, wendo menace Sambi, wamenace Wandzuwani. Mana Azali, wamuona wayoka Ikoni, waibiswa, aimoza yokori, aimwenda harumwa Itsandra, aimwenda o, wayorengwa, abiswa, likolale. Non, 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 nitsanu hambiye mwananya Shamsuddin, nitsanu hambiye. Mwananya Shamsuddin, narike maclair, narike maclair, mwananya Shamsuddin, narike maclair. Mujintini, linda, linda nwambiye. C'est la même chose na izo ilo amba. Ah, linda, linda nuhambiye, linda, narinanisidziane. Linda nanasi. Avec des enveloppes, avec certaines personnes à Anjouan. Linda. C'est la même chose qu'il le fait à la Grande Comore. Narinanisidziane mwananya Shamsuddin, narinanisidziane. Nirongolea muji mmoja, muji mmoja, harimwa Ingazidja ikwamba Azali, sirikali yahe yuwa mtru itowa roho, aifanya massacre, amba Azali nde pvao ndari mwa masama. Wami nisuva exemple. Ikoni, linda nwambiye, linda nwambiye. Ikoni ho nde hatru kusirongowe. Linda nwambiye. Linda nwambiye. Be Ikoni nde hatru kusirongowa harimwa muji wangu rongowa Mtsamdu hanyu. Ikoni, Azali nde Ikoni, trois jours, trois fois. Nyangu, linda, linda nimalize. Nyangu 2018, linda nihambiye, nani sidzene utsorongowa wakati wangina. Azali nyangu 2018, nyangu 2018, amuwa gazon, Azali katso mundru wahe Ikoni pendant un an. Na vavo il a tout fait. Aveleha wantru wahe, atowa zimali zahe piya yendre. Azali akwenda Ikoni kila handra, adzama endre Mkirini. Ndo usiku ntrini, siku yendra oho, ndo usiku mwanyahe mtru muhu wa gouverneur wa Banque Centrale Benimane afa. Wo alawa tu, angia tu Mkirini, aswalize maiti, no yo affaire privée. Angia Mkirini aswalize maiti ya Benimane, alawa endre zahe. Azali aregea Ikoni mara ya vili, ndo usiku ndeni, notable Ismail Twaib, wo mtru wahe, afa, Azali endre Mkirini. Karemwa masama, endre Mkirini, maiti iswaliwa, alawa endre zahe. Ata mavani kendra. Azali aregea Ikoni kira raru. Ndo suku Prince Dali Kemali afa, na Kemali, ule tsi Mwikoni, ule wahe Komori. Angia vavo Mkirini, ata mavani kendra. Alawa endre zahe. Hanambia rena, muji wangina, Azali avwendra, atowa roho avwendra. Vavo lo utsaho nambia amba Azali endre Ikoni ndari mwa masama. Na Mtsamdu kakula suku asiwa milele, kakula suku asiziniwa. Naam. Na vani problème kaitsi amba vale Azali ende Ngazidja harumwa miezi 10 au 20 au Ndzuwani harumwa miezi 10 au miezi 20. Non. Yani zo motsa riro ngo rijue. Ritari rijue amba yani wamizi Ndzuwani ilio amba Azali wayo urengwa, wanamizi amba waikalishwa angia mari Mtsamdu kamwe. Mtsamdu yo ungia, Mtsamdu Azali yo ungia risione kakula suku. Mtsamdu kakula suku Azali wendra. Le problème est que Azali kangia Mtsamdu havino ndo vanu alalao, ndo vanu présidence yahe ilio, ndo vanu kakula suku ashukao. Écoute, mwananya Badawi, tu vois. Naam. Si aujourd'hui, Richard na kaleo, Sijantia, wasi rosi pia makomorien. Habari Stambiani. Marahaba mwananya Shamsudini, madjao wakati uviri, urenge dakika mwingi, na vanu kakula mtru ana dakika ntsanu, vavo utsojua uhire marangi na bersi mba mnyao wangina, omrongo. Mwananya Swipara, assalamu alaikum. Alaikum salam. Naam, ngasina sina ndo vikwezi. Ndele nakana para kutsi hale pvanu. Naam, urinike ha muhtasar Mufid. Ala muhtasar ntsoka zana mboka ya we mwananyasi wangu latizo wakati wendji we. Na, hamba zao, hamba zao, be pvale mana rakara mretene, na wakaka beka mri apara. Una babu walum. Kweli. Naam. Hauka mri latizo wakati, haukaya, ani kata ntakubali ye kweli ukaya, ye foti ngiyo na Wandzuwani. Haukaya Ngazidja, ngasina midji mindji yo waza hazilwa anzala tendo midjini haka. Wono, yapvo midji mindji ya tendo kufuru hazilwa, kaba tuka tuhenda. Ye Ndzuwani ndjenda upve yazilwa anzala tende. Nga, ndutso ani, ye mwananyasi wandzo atebe matso, ngo ngarone mafulera, tilo ngarone matso mari mao. Halafu mwandzo atebe matso, apvo nge, pvo ramba we kweli, ukana wadjuhe watrendele wadunge dingoni, bo Wakomori kwatsu fanya complot. Ka ngwa, eba walo hunu wazilwa watrende Komori, pvala ngwafanya complot. Wandru walo Farantsa wazilwa watrende Komori, pvala ngwafanya complot. Ehe, yenda kwa ikili deli mdzima Mndzuwani yadjuwa yambe na mdje, yeke ongeze kwadjenda, kwadja umiliya. Naam. Halafu, mwananyasi na kubali yelewe. Ili ya bulo wananyasi wa pare, ni mbambe fikira yahaye. Baye, mwananyasi ngu wani katwandza ya kubaliza eze kweli. Marahaba mendji. Foti ngiyo nawo. Marahaba mendji, mwananyasi wa para wa djamu wa harumwa ye fikira yaho. Yapvo bila shaka ngarinikao mwananyasi mdrwadjina omrongoo. Wangu watukufu wahe ye Facebook FM, rimwambia na ukana usiku wa leo wenu. Ngasi harumwa ye mada ndzima, basi nde mada yahe marisiza ikao yafanyiwa usoni mwe rais, mwe waziri wa ze habari za ndani, Mohamed Daoud Kiki, yayafanyilia ye CNT makhsus Mwinyi Baraka wa Said Swalihi, ridjuwao nyontsi pia mdjuwao, wo mdungano hau, wo umani ulona Mohamed Daoud Kiki na Mwinyi Baraka wa Said Swalihi, apvo nge, nga mwananyasi yaripara. Mwananyasi ripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh, mwana Badrudi. Naam, ngasina sana kwezi. Ngasi ndasina Ali Mahamudu hunu Marseille. Mwananyasi Ali Mahamudu, udjo nike fikira yaho, djumwa mada ikao nde rantsi pvanu. Naam. Mi tsikandza nambe ukaya, c'est normal Kiki ya terroriser ye CNT. Yambiye wandru hali yo ka ye CNT kayitsi, parce que c'est ngena haki, na pvo mi tsi Kiki, mi tsi Azali. Sha mimi ngami harumwa ye daula ya haki. Parce que wandru wanu wadja hunu wadja Abdallah Abdou Hassane hadja hadjusa ye mouvement inu. Rimdungu kishababi wandru pvoko karidja paro fanya politiki, karitsudjuwa politiki shinu ndini. Sha ridjo handza intsi yahatru, itsokana mba ndrongo yamba ngiyo ndjema, sha itsoka harumwa msadjadja. Naam. Donc, ridja rengo wandru wanu, riwatrendeza, kiasi ukari sisi wasi, kuswani nda minga mambo ri échoué hapvo radja rengo wandru wanu, rawatrendeza hosoni, warime, parce que wandru wako urimenyelea ye mbwana yahatru. Naam. Donc, halafu mi ngamwandzo nambe ukaya upande unu, ukaya apvaha, sisi mashababi ikao, sisi ma politiciens, naam, karitsi wandru uka ngarandzo yezi, sho muhimu hatru yentsi ile kele pvake mahakama, ambe senge bidi yo rifanye stratégie nyindji, ya suhuso wandru wanu, parce que wandru wanu wahadja, ridja riurenge, rikaze malingo yahatru, rikana twama ukaya ama, wandru wanu ze connaissance walo nizo, ne djau, ne djau, ne djau, wadjoshinda urifanyile marongo. Naam. Ridja rihundru pvala uka pvala pvawo, wakaule wa sisi, ritrende, rende ra udwaya. Hau rende ra undre ushindzi, wo wadje wapvaye makoti, wende warume. Naam. Halafu mi tsidjo andza nambe ukaya, apvaha, ça fait 2 ans, presque 2 ans, rilo mo ndziani, Azali nalawe, Azali nalawe, Azali nalawe. Naam. Mimi, upande wangu tsielewa ukaya, bo Badrudi, wanu wandru pvokao, ambe seye, sisi baada ngasi watoto mbapvi, ngatsingo hamba ukaya, ngaridjo hundra 2024. Sha wowo, ngwatsingo wono ukaya, ambe se pvanu ngwa wandru waduhazi, ngwadjoka ufara 2024 yedjadja, ngwatsingo sindihana. Roha mimi ndo ndjiye, roha mimi ndo ndjiye. Halafu, mi tsidjo andza ambe se stratégie yadjoka apvaha, ukaya, eka Azali haroha mau, izo ndizo randzao. Eka haroha shao, izo ndizo randzao. Sha eka kadja roha. Ye stratégie rifanyao, ili rimkaliye 2020, rimkaliye 2024. Ya, mana tsi ndawo, parce que katsina twama uka ngwadjo kenda 2024. Parce que ngwandzo roha ndji. Ngono, sha wa, ngwandzao izo waripuse si wandru wa Kongo, si wanashe wao, ritsona politicien, ritsohandza yezi, rende, ritrende, na pvo rikari wambiwa ukana mziani ni mtrende, rimdunge ni dingoni kwatsukiri. Halafu namukaya, eka leo Kiki hayimi hawanyese wontsi. Mais c'est normal. C'est normal parce que haonuka, c'est des peureux. Parce que wondo wanika Azali yezi. Said El Arif, haunga mdjomba Hassani Hamadi, haunga mdjomba wontsi pia. Hodjuha watawe wadje hunu. Wala wakahamba uka renga basi yo. Marahaba, halafu harenge. Marahaba mendji, mwananyasi bwa djamu harumwa ye fikira ya. Mwananyasi ripara, assalamu alaikum. Allô? Oui, naam, salam alaikum. Alaikum salam, ngasina sina ndo bikozi. Tosha unu ni shikwezi. Mwananyasi Tosha, undjo nike fikira yaho, djumwe mada ikao ndari hantsi pvanu. Kabla nidja vumbe mada hantsi pvanu, tsikandze mwana malamba, apva saino kaya. Yendelea, yeleza, yeleza, yeleza izo. Atsotende waye chesha kadja tendeza mndru. Ngele. Kadja kaza wanunda, baka patsi wandru ya tendeza mndru. Eni mndru hadungeza mana yahe ngwendo, naam, sha kadja tendeza wandru wa siasa, atsambele zena bwizi. Ngendelea, endelea, eleza fikira yaho wakati wo yadjwa helewa izo ikao ngwandzo eleza. Eza pvili tsikandza nambe ukaya. Ika leo, mwananyasi waziri hasubuti hamba zinu ngozila. Yande ila rancune walonizo watsungu dofanya ukaya, awatrendea, mfaume wahao, ngena rancune sa wonizo ya nda Sambi. Apvo nge pvahe woyi, hono kamwe ibaraka kada ye naye, wala wana, pvahe nguono kaya yende, nde hodari, yende msubuti, adjo kahenda ya mrenge, ya mtepirizo. Nende ya mrenge ya mtepirizo. Yapvo ika mtapirizo djuka, apvo nge djumwa ndo, wanu nge wandru wendji wote lwa pirizo. Sha pvanu ndje djukandza mndru hama kikado shangaza mndru karibu fungo wa, izo nga ushangazo na singali wanao. Donc, apvo nge mndru nambi ukaya, wandru na wake makini, ikale umndru hama kikikondzo ashangaze wandru, washangaze mwinyi, na yo sinu mndru yadjo shanga ike sirikali yinu, nge funga bo mndru, ndo nge iyo lazimu yashangaze mwana Mabadrudini. Naam. Kangu fungwa wanadamu wa, lazimu wafungulwa. She kangu rengo yafungwa, yo tsi nde hazi waloni, yo tsi nde hazi, tsi nde dini waloni yuyo, tsi nde neema wadjani yo masiwani yo, yo nde zi hazi wafanyao, yo nde zi para, izo nde zilongo zontsi pia wafanyao, utatu pirizo. Sha izo wandru watsuelewa, izo wandru watsuelewa ngwambo ukana leo Kiki ngena utungu, bari hamana dana Mwinyi Baraka, bari wavurana. Sha pvala Kiki hadiwaza ukana, ya mrenda Kiki leo, ya mrenda hindru, raisi mzamani, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, no Kiki waenda atsoenda mtrapirizo, nge leo za bari yalona utungu na Mwinyi Baraka. Na pvo waye hatsomana dana Sambi, hafungu Sambi. Basi ndi mana niwambia ukaya, yeye, si mndru wodjosha, wakadjo, wowo yatrende umrenda zema, Sambi, yamfanya, epvo yafungwa hafanya, e mongoni mwa wandru wakatsimba ze ngama, ne ze mzi hata Sambi yarengwa. Kwa yadjo ambu Mwinyi Baraka weyaka, hari waka pvadzima wa maneno mrende hayi. Marahaba mendji, marahaba mendji, mze wahatru wadjonesa ye fikira yaho. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Leta matsilo bwenza manyo. Mohamed Daoud Kiki, ahisa hatsimbize magunguno pvontsi, hamba ndaena Mwinyi Baraka ne CNT mpaka modja ngefo. Upande waho ngono namnadje, hunu hama e CNT, wandja ndani watsatsaya, karidjaishiya déclaration, karidjaishiya réaction, sha hama ngwadjilindao, mdzima ha mdzima, yende yaparisiwa no mgala. Baanda Abdallah Abdou Hassan no wandru wahe, wahisa wapvehwa madadepvo. Upande waho, ye discours ya Kiki, ngoinuko thamani hindrini, ye silence yahe CNT, ne madhwamana opposition, ngwono namnadje. Marahaba. Zamani ndo kama si wandru djini ngarona ukaya, za usu CNT na opposition, yo burukuti, yo mafitsi maruvu. Hauka wao ngari wadjuwao, ngari waona zinu wana wakanizo, izo wafanya, wapviri wadja huno ntsi pia. Wao katsu wakumbuwa. Ama nga mwana baka urongowa, wahamba kweli. Pvanu zadjiri zinu, wondo wa mnikesho ndeho mbini. Hauka ngono, haka wadjo kaza mbahale, she marisiza haka uyafanya ndi. Hayafanya wayaonaye, ze bêtises za maandamano za kaza tsonshi Volovolo. Hayi, okaya wandru wanu, wanu mafitsi maruvu, kapvatsi hata kuwandzo ya wasaidie, e population kesi laonao. Na izo ndo wazituma, ama si wandru djina kwatsuri paswa hitswa. Na mina nakuta tuma nanzanisheleze pvanu. Pvanu, ntsikiruka kandani hula, e majeshi walo wala wontsi pia ngo Azali. Kwatsi Azali wontsi pia. Naam. Jeshi ngo watsanu au 10 au 20. Ndugu tatu djusuka, emane mana watsubuha wandru hula, wa ni yentsi hatru, pia kwatsi mapuri, e majeshi walo hula, e mana watsudjuha indi, watsisa zalo ibontsi. Pvanu kwana udjuha watsishe apvasa, hisa kwatsubuka, e pvanu isisa Azali ngazho mikando. Parce que e majeshi walo hula waoneke opposition ne CNT na izo, ilo burukuti tupu. Ingiwa na ma problème, ingiwa usize fikira za emana marongo apvo tsi hali ya ukaya. Pvanu zinu ngozinu apvasa sisi, wandru ratsukuma, no randzo ifanye siasa, ahunga parole mashababi, na ridjiprépare. Pvanu Azali na kena mvua hata ye ngudjo parole Azali. Halafu si wasaya, pvanga randzo fika ze mshindzi, si paka tsonde ze faida. Epvenge na mtwala, eka karidjashinda humsisa, pvanu ne 2024, she 2024 hidja, surtout Farantsa, amino ze fikira, na djuwe ri, rafanye ze campagne, rafanye ze vote za dunga, renge zipatro angalie siasa. Sha tsi kati maru na bla CNT na opposition, yao mafitsi maruvu, esa wandru waono, waka harumwa dhwamana, watsaha pia wadja hunu, halafu apvasa ngwandzo warinike leçon kaya na msiye ntsi, izo kazina mpasi. Marahaba mendji mwananyasi pvo wanesa ye fikira ya mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Allô? Allô? Naam, habari za masiku. Assalamu alaikum. Akum, ngasi nda sina ndo bikwezi. En fait, ngaradhi suda sina ndo, ngaradhi suda sina ndo. Mana ni intervenir vani, c'est pour que ni lidze leo. Mais risadi sina deni, rivade dzina laho, ndo mtru radhi suna waye. Vous êtes là en train de faire des directs, amba Azali na lao. Ah, ah, risadi sina deni, so rivade dzina laho rabuzi. Urisadi sina deni? Hayati Shamsuddin. Hayati Shamsuddin. Naam, endelea. Tant que leo wasi wananya wa Comores, je parle très bien, wananya wa Comores, que ça soit la Grande Comore, que ça soit Mwali, que ça soit Anjouan. Cette hypocrisie politique qui est, ça fait des années et des années, kayishinda wantru wakana honnête, wantru wakentsi sur même table, wantru wahadisi, mais kayi hypocrisie ni karailisha, on pourra jamais avancer. Sibege tsuki ya ngoro. Endelea, wamtsisila gwa, nsuvulisha de wawe, endelea. Hangu ju, leo ramu hadana, mana yini politiki, mana karisenda mbeli, risi hadana, que ça soit mwananya Mngazidja, que ça soit mwananya Mndzuwani, que ça soit mwananya Mwali. Tant que umoja ili bamba ata ngade mnyawe na ajue avire, on pourra jamais arriver avec combat ini. Na ini système iliyo, amba ilazimu ni changer. Leo, on peut beau faire des directs tous les jours, amba rongo amba vani fulani, qui umsaidie, ou Azali, ou Sambi, ou n'importe qui, il y aura aucune évolution, tushinda uripare, tant que kamwakubali wanyawo walio avo politiki, les politiciens, Grand Comorien ou Anjouanais, wantru wakentsi wahadisi mbwana ya kweli. Jamais de la vie katushinda réussir avo mbwana. Be vavo harumwa, naam, endelea, endelea. Endelea, endelea. Basi iyo tsimidjuza, zini kikile wazifanyao, zini za kike azifanyao, azirongoa. Ili tsimidjuza. Yo nde mana idjo amba leo karisa avancer. Parce que aujourd'hui, population comorienne, wontsi pia we population comorienne. Leo défi wana peu de gens, il ce n'est qu'un cercle de personnes. Wa défi population ya Comores yo ndzima, que ça soit la Grande Comore, que ça soit Mwali, que ça soit la Grande Comore. Parce que tous les politiciens walo wamba na CNT, opposition, tout ce monde-là, ils sont pas honnêtes. Ils sont pas honnêtes, il faut l'accepter le jour d'aujourd'hui. Basi vavo, wao solution. Wao solution le nayo ntrini. Jeunesse de Kodzao, na jeunesse de Kodzao, parce que vo wananya wa Ndzuwani ilo amba ikomba ini, wasitene nayo, vo wananya wa Ngazidja ilo amba wasitene ne komba ini wasouffre, vo manipulateur ilo amba wasi manipule jeunesse ini, na umanipule wantru ilo amba wasitene ne komba ini. Basi vavo shiwara ntrini, wao yaho fikira ntrini, wao usona, amba de havi, do vwalio zikweli, do havi, do vwalio zintrambo, havi vwalio zikweli, lazima na wantru wafanye ntrini, vavo vulio zintrambo, lazima na wantru wafanye ntrini. Ndo wantru wambiana kweli, na hambiana kweli ini. Il va falloir que accepter les souffrances ini. Rina yorosi pia. Que ça soit mwana mtiti Mngazidja asouffre, mwana Mndzuwani asisouffre, mwana Mwali asouffre. Wantru wahilisha na zi CNT zini, na zi intérêt zini zilio amba kila mtu asuzungwa intérêt. Mana lo mwana Mndzuwani suhambia Badrudine. Non. Avec tout le respect que je te dois, je t'explique une chose. Lo mwana Mndzuwani, mana ikomba ini kaisi évoluer, nanyi mtijua peta amba Ngazidja kamtsofanya, kamtsofanyishidzia komba hapvo Ngazidja. Ikomba ini twandisa na Ndzuwani. Et tant que intérêt za Shindzuwani, mwana Mndzuwani kama izamba zi intérêt za Hindzuwani zikodzo, ikomba ini wallahi l'azim, risizinga des années et des années. Tant que leo, zi intérêt zini zilio amba za shisiwa na shisiwa, karazitowa, karitsushinda ra évoluer. Na ikomba mtijua peta wananyangu wa Ngazidja, wala karisi mdara unu, be, ili arungula ba mbe ka ili mbe na Ngazidja kavujuka komba. Komba yo andisa de Ndzuwani. Tant que mwana Mndzuwani atsofantu amba, il est bafoué, wallahi l'azim. Risema tartitso sha tsu uzimu ne combat ini kartsu avancer. Combat, eleza fete rena, eleza fete rena, combat, eleza fete rena. Wangazidja mwinsi yao. Amba mtafadhwali, mwana Mndzuwani ana ankili, mwana Mndzuwani asidjuwa mbovu. Mwana Mndzuwani aono amba kato ahibwa djisacrifier. Adjambi amba lo je me sacrifie, mais si so enda na towa yezini Ndzuwani, na mtole Azali, na veti na Mngazidja tsidjuwa amba Eleza fete rena. Au Mndzuwani atsodjo amba yo itsodjo toka dje. Eleza fete, la pure vérité. Eleza fete. Ndzuwani katsu bouger ntrongo pindi mwana Mndzuwani katsina sécurité, adjuwa amba leo, masiwa yontsi pia, ya kuka sasa. Eleza, eleza fete rena, eleza, eleza fete rena, eleza fete rena, eleza fete rena, wantru wavulishe fete. Be eleza rena fete, wantru wahelewe fete, mana vavo urongowa mtrongo vavo, kakula suku, vavo walio mwana Mndzuwani arongowao, waye utomboleza ishaya, amba ya maswama wangina, amba vale Wandzuwani wasidhulumishiha, eleza fete rena, ntrongo zilio Ndzuwani, au zaidjirisiwa Ndzuwani, amba kazadjirisiwa Ngazidja. Mwana Mndzuwani urongowa amba nkomba yo andrisa Ndzuwani, nkomba ntrini, de andrisa Ndzuwani, harimwa intsi yatru, amba kazaparo hidjiri Ngazidja. Mana, neka ritsaregea harimwa itarehi yatru. Harimwa itarehi ya indépendance topara ileo inu, Wandzuwani ndo waruma ezi nyengi, harimwa ya masiwa ya Komori. Hauka Wandzuwani wakana mandat 12 ans ya Ahmed Abdallah. Wandzuwani wadja wakana 6 ans ya Djohar. Mana Djohar ule Mndzuwani, mana akaya ze action politique zahe, de Ndzuwani, mana aka votiwa député, harimwa lijera la Domoni. Vavo action politique, Djohar waye Mndzuwani. Wandzuwani wadja wakana 5 ans. Harimwa yezi ya ntrini, harimwa yezi ya Sambi. Vavo leo, linda, linda tami sija. Linda. Said Mohamed Cheikh, Said Mohamed Cheikh, Said Mohamed Cheikh, ila raka urumwa ne Farantsa. Said Mohamed Cheikh, ile raka urumwa ne Farantsa. Said Mohamed Cheikh, ile raka urumwa ne Farantsa. Ile Komori karaka indépendant. Ile raka urumwa ne Farantsa. Vavo leo narelezane fete. Mana inde ntrongo itra balibala inu. Neka leo, Ali Swalihi. Na Djohar ule mwananyaye wa Ali Swalihi. Be Djohar yaka député de Domoni. Ali Swalihi ya paraka. Be Ali Swalihi. Djohari. Mana ntrini Ahmed Abdallah harimwa 12 ans aifanya. Mwana Mndzuwani ata distance. Leo mweka le gouvernement ya Shingazidja. Na mrenge mfalme wanyu mumwensi Ngazidja. Mana ntrini, vavo risirenga omrongo, mana ata karisijua hali warongowa, wasiristaha, na ika leo, mtru adja pvanu asirongowa ntrongo, mtru avinge, izi raisonnement zahe, nezi ntrongo. Mtru kasitomboleze mtru shaya, waka pvanu rontsi pia wasi wa Komori, rontsi pia risujua tarehi ya Komori, rontsi pia rienshi izi tarehi za Komori. Leo ni mkasija rongowa amba mana ntrini indépendance, hau rambe mana ntrini présidence, kayafanyilwa Ndzuwani, na Ahmed Abdallah akana raisi wa maha 12. I capitale ya Komori ika Mayotte. Itolwa ishushwa Ndzuwani, ishushwa Moroni. Mana ntrini Ahmed Abdallah kafanya lazimani Ndzuwani. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi akana ezi maha 5. Mana ntrini, na sisi risona amba ntrongo nyengi zafanyilwa harimwa ezi ya Sambi, zifanyilwa nde Ndzuwani. Neka nde lapitali ya Bambao, neka nde aéroport, neka nde lapitali ya Hombo, neka nde za lazimani, vavo leo na rujue, na Djohari, ule raisi Mndzuwani mana action politique zahe nde Ndzuwani, Djohari aka uvotewa député wa entsi yatru, avotewa harimwa lijera la Domoni, vavo Djohari harimwa ze action politique zahe, yo wa Domoni. Karisipvani, amba risihadisi za masiwa na masiwa, ravanu pour l'intérêt général ya emasiwa yatru. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Allô? Oui. Ah, ngodjo risamihi, ngodjo risamihi, babe, sipvala tsika na mndru pvanu kana metana tanti. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Naam, assalamu alaikum. Naam, ngasina sina ndo bikozi. Ngasina sina mze Ali Tamu. Ma, urinike fikira yaho mwananyasi Ali Tamu. Naam, marahaba. E fikira ndo ka upande mindjao, ngapvo wanadamu ikao ngwandzo watriye balibala. Ndjia harimwa e fikira yaho, ndjia harimwa e fikira yaho, rantsi wandzo watriye balibala, ba ngaridjuwa nisa recadrer wandzo watriye balibala. Wewe ngodjo rike fikira yaho wewe. Upande wa kangari wonao, pvanu, amandeli wa mahadisi yadjao. idjo ka bora nde ka pvaha wanuzisa kwenga sina ndopvi, ndjivumbuwe ka mi opposition, hau mi mndru wa sirikali, hau mi mndru wa djao. Parce que pvanu ye mahadisi heli ya djao. Ngodjudjuwa uke mndru wa sirikali, udjimete en position, ili utriye balbala, uminye siasa, uminye ndrongo. Donc, iyo rakandza rambe, he kijitihadi. Ngapvo waonisao ka malideri politiki kao ngwaenshi hunu Farantsa, wabalilwe milango hula. Sha utsidiwaze uka mndru djaridja. Milango mindji haibaya kapvatsi mndru wa sirikali ulo Komori utezo hula, yadjoshinda yabuwe mlango mdzima, harumwa ntsi, ridjandji ya hadisi, yafanye mahadisi. Donc, wowo, ngwao usawa, ye habalila ridja Komori, sha ridja hawabaliliya piya de partout. Yenge hama uvundu, hayini mahala yadjo udjia. Azali ne groupe yahe, pvala pvaha, ngwaona haki hayini wadjo tsimba. Parce que kwatsina mbapvi hanu wadjo udjuwa upvira foro, waseze ni Ulaya, ninde ya Afriki, ninde, kwatsina mlango wadjo udjuwa ubuwa. Parce que sawa uni haka wo mabwidzi, wo makatili, wo wandru watso lazimu udhwamana. Wishiya izo. Donc, wandru ridjiprésenter wo harumwa ye mahadisi. Wishiya mada, naribakisha harumwa ye mada, naribakisha harumwa ye mada, karitsa ukana wabandzia, kwadja bandzia, wishiya discours ya Kiki, yaka umenase CNT, ukana randzi ndo usiku wa djana, ngudjo tsambaza ani ngudjo mate ye CNT, nana Mwinyi Baraka wa Said Swalihi, eka ndo andza fanya bêtise, yapvo bila shaka ngudjo angaria Abdallah Abdou Hassan, iho magobani ya Moroni. E discours ila ngo niko fasiri ndrini, ye silence ilo na ye CNT, watsudjibu, ngo yone namnadje, upande wao. Ye mahadisi mi upande mimi na, aywa. Endelea, endelea. Samahani, ntsuhuishe hata. Endelea, endelea, endelea. Endelea. Mahadisi mi, eli mimi nado ndzana analyse, sisi ndo ridjirumiao. Ani, ngasi pressé, parce que ngari ze mbingi zo zindji, karina udjuwa udjudje upande ukazinu, parce que pvo kandje mandzima, ibaya ze mbi zabaki. Sha mwanadamu ikao randzi wakantsi ziri. Kwatsina funvu dzima ikao walizingara. Donc, wapvo karina kaudjuwa ukorije suala lahe mwanadamu wo kahafanya nayi. Parce que kahafanya nayi, yapvo haparo fanya lo. Marahaba mendji, mwananyasi wa djamaa. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Allô? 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 Naam, ngodjo Allô, oui. Ngodjo ziya internet udunge telefoni basi. Ewa, d'accord. Naam, ngasina sina ndo because. Ok. Ngasina sina ndo. Mohamed Zafir Hussein. Na Mohamed Zafir Hussein, parfait. Utso riba yaho, parfait. Ngodjo ribe fikira yaho, djumwa ye mada ikao ndo yari hantsi pvanu. Ewa, marahaba. Trongo nakutsandrongowe amba, mwandoni zi parti politique zilio Komori, pvwa harumwa 50 parti politique, mkabala wa Ndzuwani, usopara amba parti politique naribakishe, Mohamed Zafir, Mohamed Zafir. Mohamed Zafir, dakika moja, dakika moja, dakika moja. Dakika moja. Karisila harumwa ye sujet. Naribakishe harumwa ye sujet. Voilà, voilà. Naringe tu harumwa ye sujet, pvanu. Naam. Donc, pvapvo nakutsanishe, mana wantru warongowa pvapvo amba ilazimu Wandzuwani wake mbeli, pvo wangazidja wadunge. Pvapvo nde mana ndjo harumwa ye parti politique. Yaani, ntsandrongo amba wantru ma leader politique wade Ngazidja. Ndzuwani kapvatsina leader. Mana ntrini Ndzuwani pvwatsu ma leader politique? Mana ntrini? Donc, mana ntrini, mana ntrini, mana ntrini Ndzuwani pvwatsu ma leader politique? Watumaini amba Wandzuwani. Mana ntrini, mana ntrini Ndzuwani pvwatsu ma leader politique? Mana ntrini? Mana ntrini Ndzuwani kapvatsi ma leader politique? Mana i système rangu yandrisa. Narilishe système, narilishe. Non, non. Ahmed Abdallah kana parti unique. Afanya parti unique. Waka ma leader politique à l'époque, ma leader politique wa Ndzuwani, wahimo manifester, wahimo djitekeleza, wakotula shiva. Vavo yo problème ya Ngazidja. Vavo yo problème ya Ngazidja, yo problème ya Ahmed Abdallah. Vavo yo problème ya deni. Vavo yo problème ya deni. Wa Ngazidja ndo watre système wa Ahmed Abdallah. Ahmed Abdallah kwatsina djo shivani. Basi vavo ndenda menye système. Vavo ndenda. Ngazidja, wako miharuma ya Ngazidja, wakwenda mona Ahmed Abdallah. Basi mana ntrini ya Ndzuwani kwenda mona Ahmed Abdallah? Mana ntrini? Kawakwefanya trongo. Mana ntrini wa Ndzuwani kwakwefanya? Mana ntrini Ndzuwani kwakwefanya? Mana ntrini wa Ndzuwani kwakwefanya trongo yo? Naam. Maintenant, lazimu mudji poser question. Amba, wa Ndzuwani, pourquoi kawatsienda, wandra wahima, wakeya mbeli? Qu'est-ce qu'est-ce qu'ils ont à ne pas gagner comme intérêt ? Parce que Mndzuwani atsoangalia nde intérêt yahe rabu. Mndzuwani atsoangalia nde intérêt yahe, Mndzuwani atsodjipoza la question. Et c'est normal, c'est humain. C'est humain. Mndzuwani atsodjipoza la question amba, est-ce que pvanu, rangu urarenga indépendance yinu depuis 45 ans, qu'est-ce que nous on a gagné ? C'est la faute à qui ? Qu'est-ce qu'on a gagné ? Et c'est la faute à qui ? À partir de là, c'est la faute à qui ? Si on a eu des choses, si on a gagné des choses, mais les Mangaliens, ils ont rien gagné. Basi c'est la faute à qui ? Yo nde ntrongo. Yo nde ntrongo. 2020, alors que 2021, wantru, regarde Sambi. Sambi wakati aka ya au pouvoir, wakati aka au pouvoir. Ndzuwani wapara ntrini? Ndzuwani wapara ntrini? Linda nuhambiye, linda nuhambiye, linda nuhambiye, linda nuhambiye, mtru kasile dhana. Ndzuwani wapara ntrini? Lapitali ya Bambao, ila nde nda iveleha. Ndzuwani wapara ntrini? Lapitali ya Hombo, nde nda iratape. Ndzuwani wapara ntrini? Ye projet ya nyuma, ya sima, nde nda ifanya. Ndzuwani wapara ntrini? Aéroport ya Hombo, nde nda ifanya. Ndzuwani wapara ntrini? Aéroport ya Mtsamdu nde nda ibaniri. Ndzuwani wapara ntrini? Direction zontsi za yentsi za ka Ndzuwani, za Komori, nde nda ziveleha. Ndzuwani wapara ntrini? Wana wa Ndzuwani waka madiplomate pvondze, nde nda waveleha. Leo nutsorongoa ntrini? Ma Ahmed Abdallah ka vavo. Wandzuwani waka mauri wa Ngazidja, mauri wa Mwali. Vavo ye système ayu wa leo neka, au wa malidero wa Ndzuwani. Urongoa feta mba nde Ahmed Abdallah. Vavo ye système nde Ngazidja ndo uwa. Wele wafeta mba wa Ngazidja, wakauntia miharuma, wendru wa Mwali. Non, nsidjitrompe, rongoa rena. Neka usinambia hopitali, hopitali yo usishuwa amba iyo aide yalawa, yo aide européenne. Ya Bambao, lapitali ya Bambao. Yo aide, eh ben oui, ile aide européenne. Nde nda itsaha. Ile aide européenne. Nde nda itsaha. Mashinwa dwa iko. Basi nde nda itsaha aide yo. Aide nde nda itsaha. Harumwa ye sirikali ya nde. Aide. Ile kaifanywa amba hôpital de référence. Ndeni nde aitsaha aide yo. Université vale. Ndeni nde aitsaha aide yo. Aide yo nde nde aitsaha. Wikia fete, wikia fete. Université vale. Yani ile yako lazimu idjitoshe. Hôpital aide yo nde nde aitsaha. Wami tsi. Wala wena ma chirurgien, wala wamba Vavo, marahaba mwananya, na wakati uviri, 5 minutes zaho zisa zwaswili, zisa zwaswili harumwa 5 minutes zaho, risirenga umrongo rimbe mnya wangina, utsodjua uhire mara yangina, umalidze ntrongo zaho, be pvo kamba 5 minutes zwaswili, rika harumwa obligation rengo mrongo rimbe mnya wangina. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Naam, salamu alaikum, naam. Ngasi nda sina ndo bikozi. Mwananyasi Stalin. Stalin. Na mwananyasi Stalin, ngudjo rinike fikira yaho harumwa mada ikao nda irantsi pvanu. D'accord. Donc, mimi ngamono kaya habari ministre de l'Intérieur yazitekeleza harumwa ye ouverture yahe le jumba la polisi. Pour moi, ngamono kaya discours ila ika haki itekeleziwa. Ika haki itekeleziwa, haukaya hakika ila nde stratégie ya zira ila, ila nde zira Côte d'Ivoire. Halafu mimi wo usiku wa leo tsiono kaya ambese Mwinyi Baraka. Amfikiri bese la bahati hanikiwa. Naam. Haukaya zila nde zadjiri na kona mbidi ye Côte d'Ivoire. Ye bahati namba bidi ya ye sisi. Parce que wo usiku wa leo unu ngasi kuturambe ukaya ye opposition Côte d'Ivoire. Parce que Abdallah Ago, nono abahansi tundro magobani, ikao hatuhumula ne tende dziro, c'est-à-dire abo kudja hatsaya. Ukaweko bidala sa, Mwinyi Baraka wani, kesho ndeshila, yandjiye harumwa mikataba ya négociation, hama nde e président ya sa. Yeka yandjiye harumwa négociation. Yabo ngo nde yandjiye harumwa négociation, donc, eka mdru ngufanyo politique, il faut s'attendre à négocier. Pas pour gagner, parce que des fois tu gagnes pas. Mais il faut s'attendre à négocier. Qu'est-ce que c'est la négociation ? Déjà, il y a négocié, Abdallah Agwa ya kihuri, ya négocier, wandru walo Farantsa waredjeye, ne maréfugiés. Ulani, ya wone nda zili ya djukubaliwa. Parce que apvasa habakisha wayeshi. Sha, au moins, ngena mbekiso harumwa ila paysage politique. Donc, ngamono ka Mwinyi Baraka, eka handza yadunge politique inu, ya politique de sourd. Hakika, ah oui, il a pas compris. Parce que Mandela, il a fait, il a négocié. Castro, il a négocié. Roland Bédié, Côte d'Ivoire, il a négocié. Il a négocié, on a hahundru, e porte-parole wa SNT, hafungulwa, apvasa, ngwabakisha na ndo watsufungulwa sha, omwe apvasa, ila paix politique ya Senegali, wendo na mahadisi. Donc, yo nde ki kawaida. Sha imagine apvasa Mwinyi Baraka hasale giri linu, e bani yari djane zetosha, we hantsu hamono Farantsa. Abdallah, wende porte-parole de cette opposition, sha wo mwenda mwikao nge héroïque harumwa Komori, ende hantsu ha magobani yapvo ya wole, c'est pas juste. Ibidi ya ndjia négocier. Ngweshiyo mwananyasi Said Ali, wandru warongoa pvanu, makhsusu ndo wananyasi warongoao e luha ya kimasiwa, ngwambayo kana ye foti inu, ngwaona haki ba zinu complot zaho Wangazidja, zinu complot zahe sirikali na Wangazidja, ani Ndzuwani kapvatsi ma leader, wa Ndzuwani kwanonda wanile Wangazidja. Makalima mada ya mwananyasi Said Ali, ngotalazu namnadje, na si ngasi harumwa cause générale, wandru pia, wandru wamba ngwawanao, harumwa cause générale, ngapvo baadhwi ya wandru ngwadjihundrao, warongoa namna ikao katswendelea ne namna lazimu. Amimi hakika, amfikiri bese ze propos zitekelezwa wananyasi wao. Yako wadjihanda mndru ya simu. Hashaka ribangalia, ye Komori la mndru suna boke Komori, pale unu hini onawe pesa kipolitiki. Tujue tumkina ndio kaya, owa irumao ndo Wandzuwani. Pvanu waruma tsi mpaka mndru atsoka président. Parce que leo ngaridjuwao ke assemblée ndio wana Mndzuwani. Owandru ikao wao harumwa e pesa kipolitiki wa pia za Ndzuwani, wao Wandzuwani. Pola ministre, pola maeli, c'est-à-dire, amwana rambe nde maeli na gouverneur, pola hadisi. Zila nyora zihe ya, wamandela, directeur wa he radio, na nde nyora zihe hao Ndzuwani. Nge harumwa eka ya Azali. Donc, ye directeur ikao nde uruma unono wa leo, wo Mndzuwani. Ipvanu Wandzuwani mwandzo ndo mimi. Mwandzo président. Donc, ya wana waretsuka Wangazidja, eka riwangalie Komori wo Badru, yo nge rumwao no Wandzuwani, na wo wa Komori, ha? Kamtsuandza nambe wao. Naam. Ze raporo zatru ngazirumwao na Ndzuwani, ipvanu Wandzuwani ngwarambo katsu Wangazidja, tsi wa halibu hani. Emba hili. Marahaba mendji. Moi, je comprends pas. Marahaba mendji mwananyasi Said Ali, ngodjo rengo mrongoo ha mara ya pvili, ili wenese ndro izo ikao ndo wazandisa. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngasi ndasi na ndo bikozi. Ali Yusuf. Mwananyasi Yusuf, ngotalazuzu dje discours ya Mohamed Daoud Kiki, e namna ikao ndo ya menacer ye CNT makhsusu Mwinyi Baraka, baanda ndo mhabisilwa wa Abdallah Abdou Hassan, Sabkia, nane mwananyasi Zainuddin. Ba, bese mimi fikira na kwanza nitowe. Naam. Harumwa uhusu ma politiciens wahatru. Wanu kwatsi hama Mandela wahatru wa shikomori. Parce que Mandela wahatru wa shikomori wo Mustafa Said Sheikh. Weye kariya ho gabili, urono yatsuri ho gabili ma mercenaires yakaudjua kana roha ngio ndziro, fatwize wanu walio apvasa. Donc, ma politiciens wahatru kwatsuandza wandje prison. Na pvanu ilazimu ma politiciens wanu wontsi pia, warohe Farantsa pvanu, wende zao hula, wende wadondjo prison wo. Parce que wo ndo wahundra mradi wahe Komori, sha sisi wanantsi karidja hundra mradi. Abdallah leo no wanashe wahe wala wende wandja prison. Sha wala kwadja hundra hata hindru. Ndo tsokana ngwawaniliyao entsi. Ngwaona hamu ne entsi ngwawaniliyao sha kwadja hundra hata hindru. Donc lazimu, ma politiciens wahatru wanu, waelewe ka nge lazimu wandje prison. Ka kweli ngwandzo wakomboe entsi yahao, wandje prison. Sha wende waremwa ne ze klimu, wapashe magari ya maradji maradji, apvaha ngwandzo wakentsi harumwa ze canapé, wakentsi muhao, wadamba kana yenda, yenda, yenda. Na wandje mo prison waone. Parce que nge wandru waha prison ndjema, kwadja djoriya ho hwenda. Shema na wariya wadapvo wadjuwa kana umoto kautsi wo pashia. Ise yo ndiyo nona we halatu ikao nge djihundra harumwa masiwa yahatru. Ngwandzo wambe ukana ngwandzo wendji zisi atiri mane nyoshi, izo ndizo ndzo wambe. Voilà, nde hali ilo mbaba. Marahaba mendji mwananyasi wa djamu harumwa fikira yaho. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam, ngasina sana ndo bikozi. Salama, Khaled, tsile djeni. Naam, urinika muhtasar mufid ba wandru ngwa wendji ngwaparao baanda hundre bahati upara. Sina urenga indji. Naam. Kandza juste no eleze situation politique yeli iliyo. Aka bon, pvanu e situation politique, sa iwaswili uka rikantsi ma séparatistes na ma unionistes. Amdje kaudjeleza. Endelea. Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, Maore, ma séparatistes wao ngwao. E ma unionistes ngwao. Halafu, leo, tsikubali rindji harumwa e jeu ya wandru wanu. Leo, narikentsi apvasa, parce que on a gagné. E diaspora i gagné, bo Badrudine, muhambiyo 100%. I gagné namnadje, Elezandro, i gagné namnadje? Kami ngamdjo mwanama. Oshitswa shaho ndo wishiye. E diplomatie raijoué, rangu Genève, tout, tout, tout. Itia e gouvernement ya Moroni izunguzungu. Halafu ngwatapalao. Omwiso wa udja. Tokwindi. Na tushe Mwinyi Baraka wadje waone. Izo wahula. Hayi, izo, c'est l'opinion internationale. Uono le conférence yafanyiha Ortega. Izo ndizo mwahamba yo kana Sambi nene, kana ukomelwa. Voilà, ma, izo ndizo ici, voilà, depuis le 23, on va rentrer en guerre na Azali. Sha pvala conférence yafanyilwa leo. Ila discours ya Abdallah Abdou Hassan yayamba, mwanama. Ile conférence yafanyilwa leo, ila. Halafu leo, on est en guerre avec Azali. Jusqu'au bout. Yo randzi hale, izo mwamba randzi hale, na mrentsi le sime, bana mtsokwamba. Kushia mwanama. Ah, maranzi, maranzi, journaliste, tu baka we journaliste. Ema, ende mana nanzo bakana. Politique, daza wishe politique. Ah, maranzi, bena suku ngamwambao, hene suku rusane masuala, na hene suku mtsukori tamatati. Tu baka leo la preuve, uono hata leo Kiki hashemeza mba amdjo, we sente amdjo kuziya. Kadjashemeza mba ndrongo, kadjashemeza mba ndrongo, au contraire, hamwambia nukana, harenge dhwamana zahe. Ani, yapvo hakandza mwambia nukana, katsumikani. Badi tsohambia uka, yo matangaza nafanye. Marahaba mendji. Kudjona yezifanya, parce que Sarwa Bali ari wapi harumwa piège. Marahaba mendji, mwananyasi, wala uwe husa urongoa mbapvi, no wandru wendji ngwaparao, yapvo rika urenga mwananyasi, kauraka djahonda mbapvo mrongo. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Alaikum salam. Naam, ngasina sina ndopvi kwezi? Ngasina Sagafu, harumwa ze micro. Mwananyasi Sagafu, ngudjo rinike fikira yaho, djumwa ye mada ya raisi leo. Donc, mimi, ntsina ushinda nionese mba fikira harumwa le suala ilo, mana lintsohowa, sha ndo tsoka ntsopara harumwa segondi, nionese fikira yangu nunge mhono. E mwananyasi kaudo ya para yapvo yaonesa ze fikira zokaya Mwinyi Baraka. Ilazimu ndaye na Medel Barwani wadje hodo, wende, wende, wende wa négocier, hama ndeli yazirongowa, ili wananyasi wa libérewa, le beya la Sambi, le beya la Salami, le beya la Abdallah Agwa, puisque ze ndrongo yo zisa zionesa alama yoka wesa washindiha, yapvo ritsidje ritaye ntsi harumwa mbalbala, no ngapvo wade udziro. Pvande pva ile suala la Kiki, tsina ushinda nilikomante, puisque uwo mndru ikao, ze ndrongo yo, zandisao début ngaridjuwao ze histoire ne ze histoire. Donc, apvo ketsina maana nindjie harumwa suala madilo. Sha imahu, ngamungu mhono, harumwa e voti ya usaidiye mwananyasi yokaya madhwamana, na wenda pvaho wende wa négocier, ye ntsi redjei harumwa amani, ba ngasi harumwa wade mdziro, risa rilemewa, c'est fini, warentsi Azali, yende jusqu'à 2048. Ngwambo, assalamu alaikum. Ngwambo, wende ha uswa pvaha waredjei ha dingo, usoni mwa Azali, wadjiredjeze ha dingo. Ba nkodo watsoha, zo ndizo. Ndjelewa. Ngwambo baanda wende ha uso, waroha ha uso. Apvasa inu waredjei Azali ha dingo, ndo wambe ukana, sasi ridja toba kwezi, mfaume, izo mfaume andzao ndo sharia. Izo ndizo wandzo wambe. Iyo tsi alama yokaya ngeonesao ka izo mfaume andzo ndo sharia. Pvanu mwanadamu eka hende likoli enda fanya examen ya mwando kadjahundra ye tso décourager, hata kafanya mwaho wa pvili. E solution, ngeladhimu waunde stratégie ya humredjei, wananyao walibérehe, hama ndehele mwananyasi yazamba, walo hunu wadjuwa wengariye, ili wende wamtrie harumwa etro. Apvo karena ndza rutso dopve nwa imahadisi yontsi pia yapvo yo problème. Sha ndo ukaya na waredjei. Voilà. Marahaba mendji mwananyasi pvwa djiamu harumwa izo ikao ndo wakaofikiri harumwa le suala laho. Ngaridjo renga mwananyasi mndru adjina pvahe ya djiamu. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam. Naam, ngasina sina ndopvi kwezi? Ewa, ndo wami Mohamed Wafi Hussein na kaira tout à l'heure, mbe unikupia. Wakati uka uviri? Nizani unikupia le téléphone kwa. Wakati uka uviri, pvale rwambe mba kakula mndru ana dakika ntsanu, wakati uka uviri, na wandru wengi wako hira, pvapvo j'étais obligé, ndengo mndrongo nive mnyao wangina. Pvapvo naribakisha harumwa e sujet, mana, madalo yo karitsa ralawa harumwa e sujet. Lazima niribakishe de harumwa e sujet arilisha pvani, mana ne karilawa, tsiwa weke, haina mndru wontsi amba asalawa harumwa e sujet, je serai obligé, ndengo mndrongo, mana karitsa raroha, sujet kailawa, mana rikarengi harumwa sujet yangina. Naja nazo, fikira naja nazo pvale, de ukamba wananya waira pvapvo, warongwa mba ilazimu Wandzuwani wakembele, wadunge mengoni. Be yo tsi de sujet, yo ni mana mba wami wambia pvale mba yo tsi de sujet lio pvani, yo tsi de sujet lio pvani. Wami question, nisi jamba pvanu Wandzuwani watsokia mbeli, pourquoi, qu'est-ce qu'ils ont à gagner? Be ne ntro, yo de ntro na ro. Mndru amokia mbeli, harumwa bwana, usenda undru wa wane kondro, utrie examen yaho, ufe au upare, mndru enda pour un intérêt. Les Anjouanais, qu'est-ce qu'ils ont à gagner depuis 45 ans? Qu'est-ce qu'ils ont gagné depuis 45 ans? Pourquoi ils vont faire ça? Yo de ntru wamba kariselewa. Yo de ntru wamba kusikiri waelewa. Elewane, amba ilazimu ani. Pour que wa Wandzuwani waganye intérêt, lazimu changer système. Iyo nde ntrongo, iyo nde ntrongo amba kuselewa. Wandzuwani, qu'est-ce qu'ils ont pas gagné depuis 45 ans ? Wandzuwani wakana yezi ya 12 ans, Ahmed Abdallah, ule Mndzuwani. Mana ntrini Ahmed Abdallah, mana ntrini. Basi vavo, yo tsi problème. Vanu, basi vanu Wangazidja waganye ntrini, wa Mwali waganye ntrini, depuis 45 ans. Yo nde ntrongo ntsa widjibu. Wangazidja waganye mana. Waganye ntrini. Tout était construit en Ngazidja. Waganye ntrini. Construction zifanyishiha Ngazidja. Depuis 45 ans. Wandzuwani wakotize, wakotize. Ngazidja nde undrwao. Ntrini. Wakotize ntrini. Wakotize ntrini ya undrwa. Wakoti ntrini, vulishiya, vulishiya mtru wangu. Vulishiya, depuis l'indépendance. Depuis l'indépendance jusqu'à aujourd'hui. Vulishiya mtru wangu, vulishiya mtru wangu. Vulishiya mtru wangu rongowe. Depuis l'indépendance, vavo neka kutsa warongowa, vavo utsorisamihi mwananya mana, neka mtru katsa asala gwe katsudzwa suala, ritsorenga omrongo. Mana on est obligé, wasi de coordonner émission inu, karitsolisha mtru adja permettre arongowa ntrongo zalawa oharimwa, au mtru arenga omrongo ta bila katsa udzwa suala. Neka mtru asala gwe. Mtru nake tranquille, arongowe ntrongo zahe, ambilwa lisuala lahe, vo mtru adjibu. Beke tso kudjwa kira amba mtru adjabula moteur, ra, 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 amba vale karitsi harimwa ntrongo za division. Neka leo, Ngazidja, kavaparo undrwa bureau politique au bureau ya administration, amba ile iundrwa na sirikali, yamba mpesa zatsangwa na Wakomori. Ile misaada, mana nyangu indépendance ta upara leo, assemblée iundrwa ni Shini, présidence iundrwa ni Shini, bureau zilo vale ziundrwa ni wantru, vavo neka leo, kavafanyilwa ntrongo Ndzuwani, Wandzuwani na mumlaumu nde Ahmed Abdallah, mana nde président Mndzuwani akana 12 ans za pouvoir, vaka parti unique. Neka va parti unique, kavatsi mtru akolagwa ntrongo itsoko yontsi, Ahmed Abdallah nda korenye. Na ika leo, Ndzuwani kavafanyilwa ntrongo, Wandzuwani na mumlaumu Sambi, mana Sambi nde akana yezi ya 5 ans. Neka kafanya ntrongo Ndzuwani, vavo nde Sambi nde kafanya. Neka Ndzuwani kavafanyilwa ntrongo, neka Mwali kavafanyilwa ntrongo, wa Mwali na mumlaumu Ikililu, mana kana yezi ya 5 ans, kafanya itsoko yontsi. Mana Ngazidja kavafanyilwa ntrongo, ntrongo zafanyilwa raisi Mngazidja kavavo, wo afanya harimwa masiwa yo madzima raisi Mkomori. Ali Swalihi, mana nda urazi mudhiriya zontsi mara moja, zaziya mara moja. Be maraisi wadja vavo kakula mtru, yo enda vavo nde liposho lahe, ne zifamiyi zahe, no wantru wahe. Vavo leo Wandzuwani, ko mwa Ngazidja, ko mwa Mwali, mtru kasidja tomboleza mnyawo isha, amba vale neka karapara wantru fulani. Wangazidja, neka vwa yezi, Ahmed Abdallah arumwe na Wangazidja na Wandzuwani na Wamwali. Vavo wao ndo wangamifu wa yontsi. Ali Swalihi arumwe na Wangazidja na Wandzuwani na Wamwali. Sambi arumwe na Wandzuwani na Wangazidja na Wamwali. Azali arumwe na Wandzuwani na Wangazidja na Wamwali. Vavo wao ndo wangamifu wa yentsi. Kavutsa ne tsoko yontsi. Développement iliyo Ngazidja, wiki yao. Wangazidja wo utsanga ta mavare, wo utriya de diaspora. Wangazidja wo urengeledze malago yao. Yo nde diaspora. Wangazidja wo ufanya ze dispensaire harimwa emidji yao. Yo nde diaspora. Ravo vanu, e communauté anjouanaise, wo kwadjiparo entre eux-mêmes. Vavo leo, mtru neka tsi logwa ntrongo, mtru naka harimwa e droitement yahe, mtru adjo ne ntrongo yarongowa. Karisi vanu wa udzonya nkeme, wala karisi ntrini, be risa rinani sidziane. Wananyasi wa Ngazidja, na mwangaliye ntrongo zidjiriyo Ngazidja, zile zisifanyilwa ne diaspora. Neka mavare, neka courant za midji, neka dispensaire, neka tsoko yontsi ifanywa ho. Sirikali kaparo fanya ta na madzi, na mwangaliye lycée Said Mohamed Cheikh, iliyo vavo, yo nde yaundrwa na sirikali, wakati wa Said Mohamed Cheikh, yo ipvwata ne zitoli to para vasani. Ye Palais du Peuple ifanyilwa ne Mashinwa. Mashinwa, endrata ya kuvudja. Sirikali kashindwa aménager. Mashinwa wa kudja tsena wa aménager. Harimwa zintrongo zo. Zi building zilo vale. Zile zifanyilwa ni wakati wa mkono. Vavo leo, na mkeradhi wananyanguni, wa Shindzuwani, mwadja mwatra mwa problème na taraki, ribakishe harimwa isujet kamba darlisha vanu. Vavo wangalizi watukufu wa Facebook FM, ngamdjo risamihi, be ika riparisa wandru wa mada wanu wandzo watre mwa balbala nge bidiyo bese ridjo wambiya izo ikao ndo za lazimu, haina mndru nake responsable. Nizo yambao, haina mndru nadjuwe edhwamana yahe, haina mndru nadjuwe ya ukana, ولا تلوموا ولوموا أنفسكم, yapvo sontsi piya Mngu adjaaliya pvasa ne tournante inu, idja idja na ndrongo, hauka pvasa ne zisiwa zontsi piya zirumu, yapvo haina mndru nake harimwa elawama yahe, ye mwanyi, ya djilaumu wahe sha mndru atsilaumu mndru. Mwananyasi ripara, salamu alaikum. Alaikum salam. Naam, ngasina ndo bikwezi. Ewa, mi Mwandziwa hunu mdjini Makon. Ngodjo wandziwa mwananyasi, mwanamshe watru Mwandziwa. Ngodjo rambe fikira yaho, harumwa ye mada ikao ndo yaripveha pvanu, djumwa ye discours yahe waziri wa ze habari za ndani, Mohamed Daoud Kiki, nana wadjau, no menace wa Mwinyi Baraka Said Soilihi, nano mfungwa Abdou Hassan ne le tengwe lahe daula ya haki. Ewa. Za mwando ze ndrongoo ministre Kiki yazamba, hamba ndrongoo za haki, hamba ndrongoo za kweli. Hamba kweli namnadje, mana wandru wa Azali randzi warenge yezi, ngapvo wandru wafao, ngapvo wandru wafungwao. Sisi, ye hazi yahatru, si rambwa si wandru wahe daula haki, rikentsi harumwa ze Facebook inu, siku ridofanya direct, Azali nalawe. Rende Paris rafanye manifestation, Azali yalawe. Rike Marseille, Azali nalawe. Karitsina action. Bo karino djuha rende rawane sina Azali no karitsina zombo. Sha wandru wahe daula ya haki. Leo wola harengwa hafungwa, leo wola haulwaya. Leo Abdallah wola adori motivé harengwa. Karitsudjuwa mahala na ensho ngwenshi mndru hindri. Yezi mhundra ondazi. Leo eka idaula haki ngona action. Na wadaaze. Sha randzi juzi Abdallah yarengwa, ze video. Ngaridjo ngaradjuse zuma. Ngaridjo djusa djau. Epvanu ngamwandzo mripvehe ndahu. Na Azali na Kiki eka ngwendo wo wandru ngwendo wafunge wandru. Ngatsi ngola la ridjuha pvo tasi rambilwa fulani hafungwa. Fulani haulwaya. Epvanu daula haki karino djuwa radaza. Rafanya ze action zinu. Rawadjubiya gwavao. Raonesa uka pvanu pvatru ngasi capable rifanye. Pvanu. Bwabwa, yapvo sisi ngariwa informé oni zo rendo rafanya, yapvo karino paro gagner. Pvanu, yende mana ndo watsohelewa hama ngapvo uhara, na pvala wanga djamba ukana kume kume ufahabwe, ani, 20 swabirina, yo ante hadithi rambiya, kuna rambiya, amba 20 swabirina, wandru wa 20, wasubiri, hau walo na udzima, wo ushinda wandru shihwi. Ani, hama leo mndru ngono hama ye opposition, ye CNT, hama, hata nu daula haki wambilana ndrabo, mndru ngono hama, kapvatsi action, tsa zila za ushangaza ye sirikali. Haina usiku ngotsongo rongoa mdzima ha mdzima, emana sirikali walona ze nvu zinu, tsi ndapvo ya ukana, Kiki ngudjo hamba zila, sha hadjuha pvo tasi ne masi wadjitembelea waeshe, Msaidie ngwambo zila, hadjuha pvo tasi hadjitembelea, Mustadrani ngwambo zila, hadjuha pvo tasi, ani, hama wandru wa sirikali, hama ngwao sûr, nizo wambao, hauka ngwao tranquille. Sha hunu, haina wa opposition, haina ulo kinyume, pvo tasi mtso ishangwa harengwa pvatsina action. Ngwambo iyo nde shinu wanika nvu, ndapvo kaka watsi marisiza. Alo, ntsuhwishiya. Yendelea, yendelea izo, makalima yaho, ngwambo ka pvanu, emana ye sirikali warenga nvu, ndapvo kaka kapvatsi action, kapvatsi marisiza pvao, kwatsudjuha pvo tasi, wambwa ngapvo ministre yarengwa, hau directeur yarengwa, hau jeshi yarengwa, ende mana, izo ndizo ndzo wambe. Izo ndizo mimi nandzo nambe, uka, iko lazimu pvatru rende mana mbo kaya, eka mndru hatsaha ndrongo hama swila, hakazitsukiri, yapvo, narende harumwa ye ligne hau, ngwaridungu hashari, pvatru nariwadunge hashari. Marahaba mendji. Marahaba mendji. Bari, izo wafanyao, naritsofanya ziza uru wafanyao, yapvo ngwadjo helewa ka, ayi, pvanu wandru wanu wapvo kwatsufanya mtsaha. Shikari kantsi neze direct, ba mi nde ulo ne connexion gratuit. Nifanye direct nambe ukaya Kiki katsidja Komori, katsidja mi Farantsa mlo pvatsi na base. Ye hata mwaha ndjo sa iho, warambiya ritsende, ba ngaridjo fungwa. Marahaba mendji, mwanamshe watru wadjipara wadjamu harumwa ye fikira. Mwananyasi ripara, assalamu alaikum. Allô? Oui, assalamu alaikum. Alaikum salam. Ngasina sina ndo bikozi. Wa, bisimila wana Saidi. Na mwananyasi Saidi, ngudjo ronke fikira yaho harumwa mada ya rihantsi pvanu. Oui, mimi, fikira yangu. Naam. Harumwa mada ya leo, ni wa discours ya waziri wahatru, bwana Mohamed Daoud. Niwe fikira yangu tsi nungo zindji, parce que pvanu, ziro nao Komori ne ezi inu irilumao pvanu apvaha, ngiyo ezi ya règlement de compte, parce que mimi ngamono hama le suala Mohamed Daoud yalamba pvala, he discours ya he sonu ya ina Mwinyi Baraka. Ngamono hama ila règlement de compte, parce que Kiki hakana na yezi be na Mwinyi ya gouverneur, kwadja utimizi, kadja utimizi nena ye wavurana, besi pvanu apvaha, hadja nge harumwa yezi, yaende na Azali, ngandzo ya régler ze comptes. Halafu mimi, en tant que mwana Mtsudjini, sisi ngarilindao rione réaction ya Kiki yadjo ifanya. Parce que ta Kiki, ngandzo ya démarrer entre nkodo ya Moroni na Ntsudjini, ngaridjo resi tayari. Swa Ntsudjini, rasi rilo Rondora, walo Ngazidja. C'est-à-dire? Ingele, ka warenge Abdala. Wadaza, warenge wafanya na zasa, wadaza. Mwenelewa? Wadja Ntsudjini, wafumu, warudaza. Ndo wandzo warenge Mwinyi, bahina warenge Mwinyi, ba wadje wona, basi tsi nde midji wadji. Mimi, wami ngamdjuwa ndo Moroni, wasanu wanama ngwadjuwa ndo Moroni, ngwadjuwa ndi suwe, reme ngwadjuwa reme. Ama mndru ngono kana randzi yo siku Mufti al-Akbar, Sharif Tahir bin Said Ahmed Maulana, rahimahullah, yafariki, hama omdji wa Ntsudjini, wandiso rarilwa ne daula. Hama e sécurité yakapvala le goba. Hama lande le goba la mwiso, laka labakishiwa Ntsudjini, la Ntsudjini atsuko djo vundzilwa. Sha randzi mufti haroha, mndru ngono hama ye safari inu, hama ye sirikali ipvaha mbo ndzimbili, ani irende Ntsudjini tsi hindru. Ngono namna djiri djumwa le suala hili. Ba, yo nde mana nwambiao Badrudini, parce que pvanu sisi, emidji ya Komori ya mawatwaniya yo nge djulwao, mwelewa? Naam. Ba, Ntsudjini mongoni mwe midji ya hane, ne masampanga, mwelewa? Wa kiaswili, parce que ula mdji wala wa msafumu, na pvo msafumu, hafusha hantsi ze misafumu ngizo Ntsudjini. Sha ido mbari, mwelewa? Ido mbari ngasi yapvo ngizo ze misafumu, wadjuwa misafumu, ne zilembe za misafumu ngasi yapvo. Ba, hi Kiki. Ni Kiki, le kalima yaramba juzi ngaridjo wone, eka kweli ola Moroni, na rambiye asili yahahe. Eka ye Moroni, au eka ye Mndzuwani, be izo adjofanya harambiye ko hawo mahala fulani, hafanye izo djofanya Ntsudjini, parce que Ntsudjini kahuno wala marindi, wana Ntsudjini, kahuno wala marindi, ngasi tayari, rasi, walo Farantsa, walo Komori, ngaridjo réagisse. Ka Kiki ka réagisse, ngaridjo réagisse. Kadjaka urongowa. Parce que enkodo ngedjoka ya Moroni contre Moroni contre Ntsudjini. Ishiandro. Eka Kiki ola Moroni. Ishiandro, ishiandro, ishiandro. Kadjaka urongowa Kiki Moroni. Haka urongowa kiwaziri wa eze habari za ndani. Hazamba ndro. Kiwaziri wa eze habari za ndani. Ze ndrongo zinu ritsi mélanger. Haka urongowa tant que waziri. Non, bo Badrudini. Haka urongowa kiwaziri wa eze habari za ndani. Sha ngamwambiyo. Kaya ila c'est question de règlement de compte. Ah, izo nde namna ufikiriyo. Ngena heni, ya ende na Azali, aende na Mwinyi. Eka Mwinyi haimbi, hatsohiba nde naye. Yo nde namna urenga. Yo nde namna urenga. Wakati wa dzima, wakafanya ndrongo ndzima, halafu ngena heni nde na Mwinyi. Yo nde namna ufikiriyo. Izo détail, angalia, izo détail wewe ufanyao, sisi ngarengao réalité. Tsina udjo nkentsi pvanu, en tant que mtrangazadji, hau ngamwangaje chaîne inu, ndje nambe kana la règlement de compte. Kiki, hamba ngurongowo, en tant que dhwamana wahe daula, wahe défense yahe yontsi, wahe amani ya ndani. Haka urongowa en tant que waziri wahe habari za ndani. Haka urongowa usoni, haka urongowa usoni. Actuellement, le ministre de l'Intérieur, non, voilà. Le ministre de l'Intérieur, ngudjodjuwa ngurongoloo, ngwambo ka ngurongoloo, abangana zaka, wahe daula. Inde mana randzo rambe ukana, le ministre de l'Intérieur, wahazalwa. Sha yapvo, sha yapvo namfanye fasi. Yapvo eka ngamwambao, eka ngamwambao. Mimi, Maudu, kasi djana mimi ministre de l'Intérieur. Tsizalwa, tsilawa harumwa daho randzi, tsilawa harumwa mdji yenge tsiko djanike. Sha pvala, wishiandro, wishiandro. Wishiandro, enamna kahamba, hamba ukana Mwinyi harongowa en tant que président wa CNT. Yapvo yengo ndamtsahe, bari ngwambo ukana président wa CNT. Katsonda tsahe Mwinyi baraka Mtsudjini. Hamba randzi leo CNT ngedjo da. Ba isi ngarimwambiao ni ukaya, ngarimwambiao ni ukaya. Mwinyi Baraka, eka hakorongowa ha kidzina la kiyezi, kawe nge waziri, Mwinyi Baraka, ola Mtsudjini, ola kadjafiya wenyi. Marahaba mendji mwananyasi bwa Djamu harumwa ye fikira. Mwananyasi uripara, ngarurengao ili ribaye wo mpango, ngaridjo pare chroniqueur wahatru, ili ribaye wo mpango, mana mpango sa waswili. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Naam, endelea. Naam, endelea. Allô? Naam, ngarushiliyao, utsishilie internet, ishiliya ye telefoni ba. Eka ngwandzo udunge, udodjishiliya harumwa internet, apvo karina ushiliyana. Lazima baba, na misikia zangu, naona mtu amina la guhu. Basi nde wawe, vavo ziye internet, kusivulishie internet. Allô? Ziye internet, kusivulishie internet, vulisha tu nde telefoni yaho. Ba telefoni maza sizia. Voilà, risa disi na deni. Risa disi na Darusi Angoulême. Mwananyasi Darusi, utore pva fikira yaho, harumwa ye mada ikao amba daralisha pvanu. Endelea, suvulisha. Hadisi ya Kiki yo aitwa vavo. Naam. Wamoja na mwenye Baraka. Wao watsaha wajue faraha pia ya zitrongo zipangwa Komoro. Wao watsaha wajue pia zifaraha zipangwa rangu Farantsa, ta Ndzuani, ta Mwali, ta Ngazidja. Avo obligé watsongalia ma anciens politiques pia wandru wa kiambeli harumwa politiki wawakase. Donc, vavo si lazima mwanadamu ndo adjiméfier. Alo alagwao, harina mipara weno ini, wandru pia modelo alagwao kula mndru adjiméfier, kalima la hata alurongowe. Mana, déjà wandru washimaîtriser, amba wasilagwa nyengi, daula wasilagwa nyengi, wasiproposer nyengi, donc, vavo watsaha wakase wandru, vavo watsina rilishe malaguzi, karina action rifanye tu, tsi paka mavali rehebabwa kula su. Marahaba mendji mwananyasi. Salamu alaikum. Marahaba mendji mwananyasi, wapara waonesa ye fikira yaho. Wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM, risa rwaswili harimwa ye akhir yaho ompango wahatru wahe ze telefoni ndasi nanyi maranya, lakini hama nde anda yaho ompango wahatru, si upara mdzima miongoni mwe ma chroniqueur wahe Facebook FM. Ili yarenge omrongoo, hafasiri ya ujua yatimizi ompango, yafanye ujimliso yahe ezadjiri no mpango. Inde mana ikao, ngariparao e chroniqueur wahe Facebook FM, Razida iho Poitiers, ngudjo ritimiziza ompango wahatru. Asantun. Allô. Naam, tonton, salam alaikum. Wa alaikum salam, wa alaikum salam. Naam, baraza masihu. Za ndjema, alhamdulillah. Naam, ngodjo risamihi ya ukana wakati wende hawindji, sha bila shaka uliho ndeila anda yahatru, karidjadjo djuwa keka runiko mrongoo, ili watimizi wabaya ompango, hudungu ndro eze fikira zaho wandru, hudungu ndro ye discours ne makalima madziro yatekeleziwa ni Mohamed Daoud yadjikubalia paro Kiki. Marisiza, na menace ikao hatowa ya ukana randzi leo, ele kungumanyo lahanyu la ki CNT lisalifu, Abdul Hassan etengo lahe la daula ya haki, wasanga wa magobani, na haina udjofanya bêtise yapvo, esha heshi hamadji. Tonton, hudungu ze fikira zaho wandru. Opande waho djumwa omjimliso waho mpango ngono namnadje, tonton? Mimi pvanu wendji, za mwando kamsodjiliwa ila namna ikao mpango ngorengwao he maraya, uka maraya, ngwadjela ngwashindo wedjitamka, haina mndru yetowa ze tambu yalo nizo rohoni hahe. Harumwa ye télé inu. Alhamdulillah. Ba harumwa o niveau ya ye sirikali inu. Naam. Ye sirikali inu, inu sirikali ya peundo nono en même temps tsi sirikali ikao, inge pvanu ngetsi ngo ugombarana na wala ikao, waka pvadzima waka hiba iwo. She problème nda pvaka wadja wandjia yanu maraya. Mndru dja Abdala, mndru dja mwana mshe uwa mwarengwa, wala wandru ikao kwadjalira hata harumwa yezi, onelewa. Mndru dja Ali Abdu Mkubwa, wala tsi wandru wa mbongo, warengwa wandru wa mbongo, ngwapveho magobana uka montsi, wala tsi wandru washindana nao. Wala tsi wandru ikao hata wapvire harumwa ze nyungu za daula uka wayatsaha hibe, wala kadja wahiya hiba, wazila na washindana shindana, wala renga, wala kadjarenga. Apvo mbebe tunda harumwa yezinu, ndugu tsono kainu ngezi ya shi, uyona watu mama, ndezo na mwelezo nuka ntsudjo wanu walanda hupvi, ngweno nda hupvi. Hauka ika lazimu oho shindana, wadwamba hamanda namna yoka, woyi Kiki ngushindana na Mwinyi, hauka watsaha wahibe, uyatsaha hibe, uyarenga, ikatsaha yarenga, ngona akiwa dovurana namna iyo. Sha o niveau ya Abdala na ono wana wawa, no wana shwa hatru, hau wazaza hatru, wadwamba ngwadwenda we, wadjo wadhulumu ze nvu zahao ne ze mali zahao, wadi wawarenge watre prison. Mwangoni mwa ze ndrongoo ikao inu yezi ya uka Mwenyezi Mungu ilaani, iyo tsi ndrongoo ya lazimu zidjiri hata, nani, tonton? Au niveau ya Mwinyi. Naam. Au niveau ya Mwinyi. Ani, wa Kiki nge na haki uka, da izu, référence uka wa imbulo na ezi. Na wandru ikao mwana rangu mwandoni kwadjaka helewana, ho niveau ho widzi uwo. Hauka ina mrenda pvala ngutsaho yadjitapiliye. Indja pvapvaha wainge ne ezi ngufanyo izo yandzao, hala we ma militaire. Hapvo yake ma militaire, bo kwadjashinda wadjima izi, ngwa odingoni mwahe. Hapvo pvanu pvale problème ikao yentsi, hoshinda idjire trape kazitsi nyangu. Karidjaelewa tonton, ngaridjo redjea maswala djindru djina sha ngari, ani, hudhukuru widzi pvanu, uvumbua Kiki, uvumbua Mwinyi Baraka, ula andza hibe, ula kadja hiba, unu widzi hindri, ani, uvumbua noza nyeni pvanu. Unu widzi. Harumwa ze ndrongoo zinu ila namna mbaona o niveau ho wanu wao, ze groupe izo namna washinda nao. Watsi wanu ikao ngwatsi ngo mvurana tu, sha toujours o niveau ya mivurano, apvo pvotsoka kozi. Ne kozi ya wanu waka harumwa yezi, uwo ingutsaha warenge, ula katsutsaha harenge, hau yarenge, ula mtowa, ikadja kadja mtowa. Omvurano ngondjiyao he namna iyo. Sha o niveau ya heze no Islami yo, tsi mba itsena hata ho handza, ha Mwenyezi Mungu udjo, wadjende wanu waliyo watolwa ha haraka, o prison waliyo, ndo ni bwe ho wanashe hatru wanu, hau wadzadze hatru wendo wetambishilwa, hau ni bwe Abdala na Ali Abdu Mkubwa na wanu wanu, wanu watoto wambwa wadjusa mabao, mbe ambwa djusa bao, hazungula mdji wa Moroni. Hwamba ringo ngwenda yatilwa prison ya rbiya, yatilwa na ndrongo ikao tsi ndrongo hata yadja utwara zifikiri. Ani apvo mndru kutsonoka inu yezi yashindiha. Inu yezi yashindiha uka ilazimu, eka inu yezi ilo na nvuu, ino shindana na wanu mabani hao waka iba iwo, watsushinda wakauvura na wadju iwo, ha, ze groupe izo, sha kidjaka lazimu wa babangu wa Abdala, Bara Abdala, imi arongowa, hambia mara ya ndrongo za kweli, hau beide, hau, ani apvo mndru kutsonoka wa, yo yezi, yo tsi yezi ilo na, mba mradi hata, yo tsi yezi hata lazimu kaya, e mara ya Komori wadu hafili hanao, hauka tsi wandru hata akili hau ilo ndjema, hauka mndru hama mfano, Azali, hau Kiki, hau tsi djindru ni wao. Ilazimu wadu hama ngwashindano na, mndru hama Mwinyi namna iyo, hauka Mwinyi ngutsaha Azali yalawe, Mwinyi andjiye. Ani lazimu wandru we namna iyo, ndo wadu vurana, relewana. Sha kidjaka ulazimu wandru warudi wendjia la maraya, wadhulumiwao. Rende ndugu warengo wate prison bari, waono mwata djusa bao, hazungula mdji wa Moroni, hawarenge papier ya ndjugu, hazingiza niyo, Tonton, sha uvumbua, ini yezi yalemewa. Uvumbua ndrongo pvanu. Uyo alala kalani. Ani tonton, uvumbua ndrongo kalima yapvo, ani hulitia kimasiwa. Anduka to, ani, hwamba inu yezi ya wantru mama. Ukandza mbe hindri, yezi ya wantru mama, c'est-à-dire. Kongo ono zambea, yebo fundi wangu kutsutsono zambea, okari, yezi ya mbari ngeshi, nge représenter Komori, pvondze no ndani hwamba, ngwado warenge mndru ya bala, kartasi la ndjugu, au bao la sima, yazingiza mdji wa Moroni, uka umndru warengwe na fungwe, arda dorde yambwa kari haka utafanye kudeta. E motsa madola kufanye kudeta, ya lile hali. E mndru hata, kusema wala sa ndoto ze fikira zilo ndjema. Ye mndru hama dola, ye ngoro ngwamba wala pvala pvasa, ngwendo ya use sirikali, ya kesi hali. Kwa wendo angalia familia yahe, wangalia inini, kapvatsi mndru ikao mlazizo shitsoka ngudwa mwezi. Sha wala mndru ndo heli lahi, tu basi, ngonelewa. Ngarelewa. Yo matoto tsabu hawa namna ila. Sha riono, tonton, emana sirikali warenga mvuda uka kapvatsi, ani kapvatsi majawabu harumwa masuala yanu. Riono zila, Kiki hamba zila, sha hama CNT kwadjarongowa, hama CNT kwadjarenga conscience, hama CNT kwadjafanya riposte. Sha wadaza, Abdallah Abdou Hassane harengwa, kapvadjafanyilwa réaction. Apvasa inu tsura djatu mbuza Mwinyi Baraka shaya. Kutsona katsena ngapvo faiblesse tsena yaho, nyi wandru ikao ngamwanao ne sirikali, tonton. Wanyi naja, wanyi tso wantru mama. Pvanu ni vwa he faiblesse mkana Baraka usidezo kapvala mndru ulo na yezi. Apvo ye hena ndrongo yatsaha afanye yo mshindo fanya. Yo nde mana nahelezo ka wala Mwenyezi Mungu nde djoka shinda wane na hoka, wala ngwadhulumu na raiya neza alhamdulillah izo tsi nyangu. Apvo mana Kiki yashinda huono Kiki, e perdi za mwando akatolwa hazini, eze problème zawo izo, no hono kadja kasubutu hata henda pvapvanu. Apvo mwasi bila soka ko Basha, yela wa Basha ashuku, haendeza mra wa djomani, haya mwanamshe wahe, habari dje utsoka mwana tsoka naye, e kilo taka udenda ifanye spori, o, ndabi no nje si hula. Sha kudja kamwisha ili zanzu. Shema na lelo ya hima ya subuti ya pvauso wandru. Wadjoshinda wa mzai au wandru, wadjomba ya wandru wa indi, ya subuti ya warina ya hau mafundi. Ndiyo bala haka, nda waka, Mwenyezi Mungu kwasi sobontsi. Sha utsi wa mino kaina halenge kado mwando niyo. Hadjo subuti ahimaru hanono, makatila ya mwando yatolwa, kadja mnuka kasa tambe ka umona. Sha tsoka triko za mashine, nele kalisho endeza, enje sula, ya djuse zuma. Relewa nano enda karobo ya haza, omra wa djomani. Nda karobo ya haza. Hema na arenda ujize. Ya djibu wao, na pvaka waranganize mamilitera wahatru, pvaka wadja wakorompe ala mamilitera, ha, wakorompe, korompe, wamenyeze fikira, memu wala wandru ikao wasomoha nao, sha wadabwanya, dabwanya, basi kwatsu shinda wa maize situation namna iliyo. Apvo zinu kwezi leo ndo kaya Mwenyezi Mungu, nde djoka ushinda walipve, hauka ila tsi ndrongo nyangu, hotso subuti warenge, fundi wa kamili ndo mfunge bure bure, na weze mali namna zilio wondo waziba. Unu watso hiba warumia, warudi kwatsi nazo mfanya, wammono kangwa mtaupirizo. Warenge mtru mama, warenge mtru mama tonton, wa mfungu. Bari mtru mama uwo nge harumwa ezi. Wabo pvanu. Naam. Hauka zila haina mwanadamu ya uno kusunuka, wanandu walaanifu. Omndu subuti mbe ndarenge mwanamshe, au ule mndu tsa ule mwanamshe. Hauka wala ule nge Esa hama, e mwanamshe wa kike. Mahashimi. Ngonelewa, Mahashimi. Ngonelewa ndrongo ndrongo, hau, identité na Mahashimi. Hau, mndru hama ndo, otsa mndru ikao za akili ngizo ndjema. Ko mndru tsusubutu ende harenge mwanamshe wahe, ende hamlaze prison, ha ndrongo za mwadju bari, hafanya interview, hamba ndrongo zendo nayi. Apvo ipvo pvandru riona ukaya ezinu, inu yezi ikao Mnyezi Mungu waende wi, ngutsodjoka ilaani, tsena ngudjo laani hau dziro hauka, zinu ngo wizo watsimba, ngwatsingo djitsimbia, magana ikao kwana shinda wayasihe. Tonton, ngapvo ila silence yahanyu tsena, ngapvo ila silence yahanyu tsena, hau ilo no wandru wa siasa, wanu ma opposants, wanu ambao CNT, hau ndeze parti politique, zilo kinyume na Azali, hama ani ngwaona mdazo mle, nda indru kwamba, warabu wakwamba, ani ngwao harumwa sukutu ntowilu, mdazo mle, mndru katsurambuwa ndrini, haina siku ngotsono ngwa mdzima ha mdzima. Nge pvanu ngamdjuka udaza namna yanu tonton, mrengo mdzima ha mdzima namna yanu hata ndi. Ah, pvanu, au niveau ho mdazo ngodjo bo mdjama zangu kaya, wa Mungu wafanyo namna ika ngwadjo shinda watwaliye, watsina hudhuria. Mnyezi Mungu ngudjo rasulisha ka Mnyezi Mungu apvendza uka, ngono ka pvorono, owatsula opvondze, warengwa ngodjo ona kati wandru wadjo utuba wamba ngwafanyo ndrongo za indrini. Ingapvo zinu ndrongo ikao wandru ngwatsaho wazitwaliye, namna ikao, action na wakati djo kafanyishiha, Mnyezi Mungu nguriwanilio yapvo, wa hadha ya Rabbil Alamin. E message ya mwiso tonton, djwandza uinike, o wandru wa mafanya siasa walo kinyume na Azali, reka nde CNT, reka nde Daula ya Haki, reka nda wanu za Appel de Marseille, reka nda nyi mwana we bwana, ili mshinde, mfanye face, neze menaces ikao ndo mnikao ne sirikali hindri, tonton. Mimi izo nadjo zirongoa ndo kaya wandru wake tranquille, wadjitulize, relewana, rike ebo Mngu dju, ba kapvana ndrongo za shinda Mngu. Zinu, inde namna, mwono namna makati Firauna yakangamiziwa ne groupe yahe. Watsotsimba kufuru hata wati waremwa kotsi na uwere dadjize, hata makati Mnyezi Mungu yakau wahatimisha kwa djama izi. Relewana ndrongo ndrongo bo fundi wangu. Enge mimi mdjombe mara ya Komoro kana wadjitulize, basi hale Mnyezi Mungu ngudjo rwaniye kamwe apvendze, wa hadha ya Rabbil Alamina, za sasa na ndo karibu ambia wale ka watilo mo prison, Mnyezi Mungu ashinde ya parahane ndziya hata, wandru washinde walawe be ila tsi ndrongo nyangu. Surtout wanashe hatru, au wanashe watru, au wana hatru, ila ndrongo ikao. Marahaba mendji tonton, pvo wapara watimizi o mpango wahatru, wangalizi watukufu wahe Facebook FM. Hapvanu nde ikaza ukifu o mpango wahatru wahe masihu ya leo, mpango ikao rika ruwashiha harumwa mada ndzima basi ikao o mwiso waho mpango. Djumwa ezadjiri harimwa yentsi yahatru, djumwa izo ikao ye waziri wa eze habari za ndani, bwana Mohamed Daoud alias Kiki, ya menacé ye CNT, makhsus Mwinyi Baraka wa Said Swalihi, yalawa oharimwa wo mdji wa Ntsudjini Ngome. Imbuki itilwa, ubani utilwa, piyo wapvirwa dja. Ubani utilwa, Imbuki itilwa, ubani utilwa, piyo wapvirwa dja. Ubani utilwa. Imbuki itilwa, ubani utilwa, piya wapvirwa dja. Ubani utilwa, machine,